di mana pada malam yang sangat berbahagia nyoe, geutanyoe na kheueh tamulai sebuah pengajian. Memang beureukan hantom peureunah tadeungoe Abiya di Meureudu. Jameun mungken na lôn tuan dakwah watée masa menjadi singa podium di kota Banda Aceh, karab abéh sagoe Banda Aceh. Di jameun hana si ék teugrôp-grôp di ateueh mimbar. Nyoe ka 49, hana mungken lé grôp-grôp. Tinggai grab-grab. Maka oleh karena demikian, kru seumangat di ateueh tatapan muka pada malam yang sangat berbahagia nyoe. Semoga diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala hidayah dan petunjuk. Moga-moga menjadi manfaat kepada pribadi ulôn tuan, meunan cit seluruh para hadirin yang kamoe muliakan asai syeuruga ban bandum. Memang tema bak malam nyoe hayeue tema. Ya. Nan baca tema uroe nyoe. Putra roh. Mencari jodoh yang sempurna. Jodoh tak akan ke mana-mana, pasti ada di mana-mana. Kru seumangat, alhamdulillah. Geutanyoe talop, nyoe hana panyang mungken tabaca ataupun tabaca aju beupanyang bubé nyang ijak. Nyoe kitab Yawaqit wal Jawahir. Nyoe teuntang masalah uqudud zaujain, hak dua suami istri. Nyoe kon hak dua boh peurumoh. Hak suami istri. Dan kitab nyoe meunyoe rot dalam laén pembahasan teuntang masalah uqubah-uqubah, seksa ureuëng meuzina, seksa ureuëng hana khadam lakoe, seksa dumna le ureuëng maksiat, bermacam-macam maksiat, nyoe na lam kitab nyoe. Walaupun taeu kitab Jawa, tapi karangan jih dari sebahagian ulama Melayu nyang geucok dari kitab Uqudud Zaujain dan na kitab-kitab nyang laén nyang geuambilkan sehingga geupeugét dengan bahasa Jawi. Keupeue tujuan jih? Untuk melancarkan pendidikan ureuëng Jawi. Kon ureuëng Jawa tok. Ateueh nama Melayu, baik Melayu di Aceh maupun Melayu di Malaysia. Nyoe mandum-mandum untuk pengetahuan yang lebih ringkas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakirna ma nasina wa fahimna ma lam nafham. Allahumma iftah alaina abwaaba ulumina wa ansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Meunyoe na neuba kitab, halaman 18, ata kheun Allah Subhanahu wa Taala. Dalam ayat, geukheun lé Allah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Sadaqallahul azim. Ayat that bah nyan. Ya ka. Maka, peugah lé Allah Subhanahu wa Taala, maka nikah olehmu akan barang yang baik pada kamu daripada segala perempuan-perempuan, dua atau tiga atau empat, dan menyuruh pula oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan berkahwin dengan sabdanya, "Hai segala orang-orang yang muda-muda, berkahwin dan bernikah olehmu dengan barang yang kamu kuasa daripada kamu akan bernikah dengan perempuan, maka hendaklah beristri olehmu, maka bahwa sungguhnya beristri itu, yaitu memejamkan ia bagi mata." Ipupet mata gara-gara meukawen. Dan memeliharakan ia bagi farad, Dan barang siapa tiada kuasa, maka lazimlah atasnya dengan puasa. Maka, bahwa sesungguhnya puasa itu melemahkan ia akan syahwat, dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kan ilée. Meuhan panyang treuk. Nyang ban trok tamong ju keunoe dalam. Ya. Sigoe-goe kamera geulhôh lé keudeh. Nyang bèk sangka ureueng dit. Nyoe sinoe mantong siribèe, apalagi di luwa. Kemudian, neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Bernikah oleh kamu ma taba lakum minan nisa," akan barang yang elok bagi kamu daripada perempuan. Masna, dua, hana kheun saboh kan? Masna, dua, wa thulatha, lhèe, wa ruba', peuet. Nyan ka tak lafaz. Hana geusambong lé khamsan. Watèe geutuléh lam ayat Al-Quran, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Bernikahlah kamu, wahai pemuda, wahai syabab, wahai ureueng gohlom kawen. Ateueh nama ureueng gohlom kawen, pemuda jih kheun, walaupun seulahé Teungku Munir keudeh. Nyan ma taba lakum. Minan nisa, daripada ureueng inong, masna, dua po kheun, wa thulatha, lhèe, wa ruba', peuet, peuet nyan ka tak lafaz. Han jeuet leubeh, dan hana geutamah limong. Cuman pertanyaan menjadi pertanyaan. Hai Teungku, pakon cit Nabi leubeh neumeukawen? Jih geutuléh lam kitab Khasaisul Anbiya ataupun khususiat-khususiat kepada Nabi. Nyan bèk jak grob tanyoe pura-pura droeneuh keu Nabi. Nyoe bèk na lam kawan jamaah tanyoe kuat meukawen. Jak u Meulaboh meukawen saboh, jak u Meuredu meukawen saboh treuk. Meukawen ngon awak Meuredu mata hu su biraya ipeugah. Padahai kon leumbut, nyata meukawen ngon ureueng Meuredu, nafakah dapu sép keumira. Óh watèe uroe keunong dapu, óh malam laju keunong peue-peue nyang hana. Nyoe, nyoe. Kelebihan faedah berkahwin. Sehingga geuyue lé Allah Subhanahu wa Taala meukawen geutanyoe jeuet dua dan jeuet lhèe dan jeuet ruba' peuet. Nyoe watèe geutuléh ngon wo, wo ataf. Kalimat ataf diberi faedah kepada jamak jeuet himpun. Jeuet sa jeuet, dua jeuet, lhèe jeuet, peuet jeuet. Ka sép. Meuseu man peuet tapinah, nyan jeuet akad, sigoe akad man peuet sah. Teuma ingat judul geutanyoe, jangan lupa mencari yang sempurna. Ya. Itanyong lé ureueng tanyong, "Hai Teungku, kiban sempurna?" Meunyoe bak geutanyoe manusia, ma la yuhaqqun bit tamam. Bak geutanyoe manusia, hana sah iduek ureueng nyang sempurna, sabab sempurna nyan iduek bak Allah. Cuman pakon cit geupeugah judul meunoe sehingga agak that sempurna? Hana peue-peue. Nyan adalah sebuah ajaib. Bak hak geutanyoe manusia, untuk ék bak deurajat nyang tinggi, tameulakée bak Allah meunyoe ék sempurna. Hana meugruk-gruk, na meugrek-grek, hana le na bacut tée. Cuman nyang pemuda-pemuda nyoe, meunyoe taneuk mita dara barô geutanyoe, nyan geuyue kalon dara barô nyang na agama. Fankihu lidiniha, menikah olehmu bagi agamanya. Tujuan tameukawen semata-mata hanyalah untuk mencari agama, bék mencari harta. Watée tameukawen meunyoe tujuan jih ngon dara barô nyang jroh akhlak lantaran na agama bak jih, insya Allah, peue nyang tacita-cita nyang laén meurumpok. Meurumpok. Pakon? Ureuëng nyang peuudeb agama Allah akan geubina lé Allah Subhanahu wa Taala di ateueh rhueng donya nyoe, walaupun hana tingkat sempurna, sesempurna-sempurnanya, hana meugruk-gruk, na meugrek-grek, hana le na bacut tée. Ka nyoe meunan? Ya, hana bak tempe, na bak payek. Lagée nyan. Lam bék tameukawen, hana tameucewek, nyan bahaya lom. Maksud jih tameukawen jeuet, lam bèk tameucewek. Apabila tameucewek ka leupah cinta, tanyoe roh tameukawen ngon ureueng inong reuloh, nyan paki atret. Iban cara tatarek igoe atret. Lagèe umpama ureueng boh rukok. Meunyoe geuneuk boh rukok man tiga geuneuk boh bungkôh-bungkôh, hana mungken. Kiban cit? Ikan khan. Meunyoe beureugon na ék geupiep rukok nyan saboh bungkôh peunoh. Uroe nyoe siteungoh bungkôh. Óh lheueh nyan ukeue, seperempat bungkôh. Óh lheueh nyan, wabak teugai. Sampai gadôh. Teuma nyang peureulèe geutanyoe, apabila taneuk meukawen ngon sidroe ureueng inong, kaedah Imam Ghazali geutuléh, "Katsirul quyud, qalilul masadek." Lo kayèe nyan dit masadek. Untuk troh bak maksud hana teuntèe. Nyang keujeuet teuh mita dara barô, nyan mita ilèe phon, agama ilèe phon. Nyan program utama. Kecantikan, kekayaan, kewibawaan, akhlakul karimah, nyan seutôt keudroe. Gara-gara tamita judo nyang na agama. Maka lôn peuingat bak droeneuh nyoe, walaupun droeneuh neuk meukat, walaupun droeneuh nyoe neuk mita rezeki inoe i Banda Aceh, mita hai adoe meutuwah dara barô nyan nyang na ileumèe. Aneuk dayah meukawen. Man Teungku kamoe aneuk sikula, ateueh nama aneuk sikula na agama hana peue-peue. Aneuk sikula, sikula jih na, beuet na, carông na, ileumèe na. Insya Allah akhlak meurumpok nyang göt singoh. Tatuntut kekayaan, kekayaan itu akan hilang di suatu masa. Kecantikan, kekayaan, tamita pangkat, jabatan, nyan sirna di suatu masa. Jangan kau kejar kepingan kaca di seberang lautan, semasih ada di siung mas permata kau idamkan. Ya. Bèk tamita dara barô keudeh beuladeh laôt, tèe-tèe tiga kampung kaca meurumpok. Ya, kiban roh kaedah laén, gajah di pelupuk mata tak kelihatan. Bagaimana? Semut di seberang lautan nampak di mata. Nyang keujeuet walanca, walance. Bèk awai peubuet dudoe teumike. Nyang beutôi walanca, walancut. Awai teumike dudoe barô tapeubuet. Ya, lagèe nyan. Nyan deuh. Maka utamakan dilèe. Putra agama. Mita dara barô nyang meuagama. Mita dara barô nyang göt akhlak. Han meurumpok akhlak nyang göt bak sidroe ureueng inong. Meunyoe ureueng inong nyan tanpa ilmu agama. Ya ingat, sebab ikatan ureueng inong nyang göt akhlak meurumpok ureueng inong nyang saleh, ureueng inong nyang na agama. Meunyoe ureueng inong teungiek-ngiek, pok ngong mata depan dak batu plong, keupeue teuh? Maka oleh karena nyan, harapan lôn bak droeneuh nyang muda-muda nyoe, mita ureueng inong nyang beutôi-beutôi ureueng inong salehah. Hai Teungku, hék that tamita ureueng inong salehah lagèe tamita ak-ak putéh sayeuep. Na ak-ak hana putéh sayeuep, na sayeuep putéh kon ak-ak kuak. Kan? Nyan han meurumpok jih. Tamita ak-ak putéh sayeuep nyang uroe nyoe tareumpok bak teumpat-teumpat nyang khasais, nyang khususiah. Neujak keu lam dayah, insya Allah meurumpok. Nyang na ileumèe agama, adak bak lôn bak dayah Ribatul Muta'allimin Al-Aziziyah, Gampông Dayah Husein, Kecamatan Meurah Dua, du ureueng inong tadi. Putéh kuneng lé deh. Akhlak na, nyan nyang penting. Ya. Maka oleh karena nyan harapan lôn bak droeneuh mandum, adak jeuet. Dara barô nyang tanyoe mita adalah dara barô nyang meuagama. Nyang meunan. Tapeugah hayeue that-that ni, peurumoh tanyoe. Siat sagai. Nyang siat sagai. Adak le that peurumoh pih siat sagai. Hai, ibu. Droeneuh na seunang lakoe droeneuh meukawen lhèe boh? Cupan han. Hana ureueng inong nyang han ék pike bak bagi lhèe ataupun bagi dua, hana. Tapi na ureueng inong nyang saleh-saleh. Nyang keujeuet phon tameukawen ureueng inong nyang saleh. Oh, watèe tameukawen keudua, na saleh jeuet lah. Rahasia rumoh tangga pakon? Meunyoe phon tameukawen ngon ureueng inong nyang saleh, nyan jibi izin untuk linto jih untuk meukawen keudua. Ya. Ya. Surat-surat yue peuteken, ipeuteubiet surat lom. Kiban? Kiban, Ibu? Hana, ya? Nyan berarti kon ureueng inong saleh. Na neudeungoe cara mita ureueng inong saleh? Lumeisa kaedah jih geutanyoe nyang mita dara barô. Nyoe dara barô nyoe tamita telepon. Nyang saleh. Aneuk ureueng mupo, cuco ureueng meugah, bèk cuco ureueng pungo. Meugah di bidang agama. Jameun phon that-that dalam sejarah. Meunyoe hana salah lôn, Saidina Ali watèe reuncana geuneuk meukawen peurtama, yoh gohlom geumeukawen ngon aneuk Nabi. Peureunah bak siuroe neumanoe lam Krueng Nil. Teungoh geumanoe-manoe bak binéh Krueng Nil nyan, lewatlah saboh. Peue saboh? Saboh boh geulima. Boh geulima nyan watèe neucom mangat that bèe. Dan cukup mangat. Neurasa lah biôk. Lheueh neupajoh siteungoh, barô neupajoh seupeurtiga, dua peurtiga mantong tinggai. Liman hazil ma? Soe po milék nyoe? Nyoe lôn ka lheueh leupah lôn pajoh. Soe po milék nyoe? Peu kheueh nyan ata syubhat ataupun hareuem seumata-mata? Hai, peurtanyaan jih bak huköm. Meunyoe tateumé geutanyoe boh kayèe lam krueng, nyan peue huköm? Hareuem ilèe phon, meunyoe keucuali na boh kayèe geutanyoe idéh i pucôk krueng idéh rhot, nyang hi ngon boh kayèe nyang teungoh nyot nyan. Nyan syubhat geun. Ya, hanjeuet langsong jeuet tapeugah syubhat ilèe. Meunyoe tanyoe bak kayèe teutan idéh, ka dak peugah syubhat nyoe syubhat. Bak kayèe teutan. Kon syubhat. Ata gob. Boh u meunan cit anyot lam krueng, anyot lam lueng. Tacok idéh na puwoe rumoh, hana peue bak syubhat. Hana syubhat, hareuem. Beuingat. Watèe lheueh siteungoh neupajoh, teuingat sabe-sabe, "Ya Allah, ya Tuhanku, liman hadza milik? Bagi siapa ini aku makan?" Neuék bak pucôk krueng neujak seutôt. Jak, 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 bak watèe nyan abéh silop tinggai tapak bahasa ureueng jameun kheun. Neubeurangkatlah troh keudéh. Sehingga troh lah bak pucôk krueng abéh. Neukalon teuk na sibak bak geulima bungkôk jih lam krueng. Neukalon nyang siblah seupeurtiga nyang tinggai neukubah lam balueng, neupeusama ngon boh kayèe nyang na bak ureueng po lam poh nyoe. Nyoe sang nyoe. Ban neukalon boh geulima nyan sama that-that. Neukalon gubuk lam lampôh. Oh, nyoe pat na gubuk, na rangkang. "Assalamualaikum." Geuseuôt ureueng tuha sidroe, "Waalaikumsalam." "Soe gata aneuk muda tajak keunoe peue na hai?" "Lôn neuk tanyong bak droeneuh. Nyoe boh geulima nyang lôn pajoh, kira-kira pat rab tok babah kuala lôn teumé? Nyoe ho barô lé seutôt ureueng po, peue nyoe ata droeneuh?" "Nyoe. Nyoe, nyoe boh geulima lôn. Dan ubena meusaboh krueng dari troh pucôk keudéh, hana boh geulima nyang sama lagèe boh geulima nyoe, keucuali boh geulima ata lôn miliki. Meunoe na, seupeurtiga ka lôn pajoh, dua peurtiga gohlom lôn pajoh, pat barô tinggai." "Kullu lahmin nabata minal harami fannaru aula bih." Saboh tuboh nyang ka timong asoe nyang hareuem dalam tuboh nyan, nuraka leubeh aula. Nyan meunan kheun. Mang kiban cara? Izinkanlah. Neupeuizin keudéh lôn. Nyoe boh geulima nyang ka lôn pajoh, seupeurtiga, dua peurtiga teuk lôn jok pulang. Geuseuôt ureueng tuha nyan ureueng po rumoh. "Laisa ma'zunallah." Hana izin keu droeneuh. Hana izin. Mang kiban cara? Lôn bayeue péng, hana lôn peubloe. Neupeuizin, bèk la'an lôn bri, lôn peubloe han. Nyan lam kapal lawa. Nyang kiban cara dah teumiké deh. Bèk la'an taneuk peugah geubri, Geubloe pih han. Péng na, tapi meunyoe hana izin, hana guna péng nyang le. Nyan, droeneuh le that harta, le that péng, mobil mewah, rumah mewah. Tapi meunyoe tapajoh ata nyang hareuem, hana guna teuh péng nyang le nyan. Geukheun lé Saidina Ali, "Neupeuizin keudeh keu lôn." Ka hana neubi izin, banmandum neubi izin nyang ata lôn pajoh nyan. Jeuet lôn peuizin, kheun ureuëng tuha nyan. Deungon syarat, deungon syarat meukawen ngon aneuk lôn. Ya. Hai, meunyoe yum boh lima nyan tameukawen, ka leupah galak deuh pre. Hai, pane na, 11 boh lima, meutroh 11 talong. Kan pre tetok, nyang pre bubu, pre rokok. Meunyoe ka meunan kiban cara, lôn hanjeuet lôn meukawen ilée, kareuna lôn na geupeujudoh ngon ureuëng nyang sangat peunteng masa akan datang treuk. Nyoe bék lé neupeujudoh, meunyoe hana neumeukawen ngon aneuk lôn, meunyoe hana neumeukawen ngon aneuk lôn, droeneuh han seulamat daripada pajoh ata hareuem. Teuma kiban cara neumeukawen ngon aneuk lôn? Meukiban aneuk droeneuh na inoe na? Aneuk lôn, lôn peugah bak gata, jih nyan capiek. Hah? Oh, lheueh nyan aneuk lôn, lôn peugah bak gata, seupôt mata, buta. Oh, lheueh nyan aneuk lôn, lôn peugah bak gata, klo. Capiek, buta, klo, saboh teuk bisu. Nyan keuh nyan. Ingat teuh, berarti meunyoe klo, capiek, buta, hana tom kawin meusaboh. Maka geupeutaba teuh tanyoe. Meunyoe ka meunan, lôn lakée izin lé bak keuluwarga, meunyoe memang reuncana taneuk meukawin. Itanyoe aneuk miet muda ilée. Nyoe droeneuh kadang-kadang jiôh gampông sideh di Palembang, jak sikula keunoe, jak keunoe, ataupun jiôh gampông ideh di Aceh Timu, keunoe neujak meurantau. Meunyoe hana geuteupeue lé ureuëng chik, ingat, keubahgiaan hana meurumpok di dalam beurumah tangga. Nyan ingat. Nyoe keujadian. Makanya, ata lôn kheun meunoe lanca walancé, bék awai tapeubuet dudoe barô tateumi. Oh, taneuk meucinta, ngieng cinta. Nyang cinta nyang diiradah lé Allah Taala deungon benar-benar, nyang peunoh ngon ureuëng inong nyang mempunyai akhlak budi pekerti nyang mulia. Bék asai kana ureuëng inong ka jeuet, hana mada nyang jih. Teuta-eu ka cantik jih, oh, gohlom teuntée cantik rot dalam, nyang penting cantik dalam. Hana kalon cantik luwa, hai, boh peundang nan turi, ya. Ha, boh peundang, watée ta-eu rot luwa, oh ma, ngon boh apel meuhai jih teutabôh yum. Tapi watée taplah dalam, asai, ya. Ya. Plak mana blah, itam mandum meusineuk hana pakai. Maka lôn peuingat, watée taneuk meukawen hai adoe meutuwah, mita judo nyang judo nyan peunteng beugét dalam. Hai Teungku, itam i luwa. Ha. Ateueh nama peunteng gét i dalam, adak i luwa kuto, insya Allah putéh nyan bisa digantikan dengan kecantikan. Ladôm meunoe, itam manis. Nyan manis nyan kekal. Tapi meunyoe itam manis, i dalam brok lom, nyan manis nyan hana lé, itam tinggai. Ya. Ya. Nyang meunan jih. Tapi meunyoe takubah ata nyang gét, beunih nyang jroh, insya Allah jroh. Nyan keuh lôn peugah meunoe. Mita ureuëng inong nyang gét akhlak lé utama. Rumoh tangga tanyoe han karu. Lagak that hai adoe meutuwah gadôh. Lagak that tameukawen kan? Nyan gadôh. Adak hayeue that-that jeuet tamita lam inong paleng tari, boh idong mancong, ôk patah manyam. Kaki muboh manok, mata isayu, igoe rapi lagée boh idong. Pinyueng ilagak bèk lagée ureueng pinyueng gajah. Kan nyang mana? Lagak idong meudumpeue lagak. Kiban, ha? Geukheun lé mak, "Hai Pak, meunyoe lagak hai Teungku, meunyoe itam hai Teungku mangat ta ék-ék, meunyoe putéh mangat taba-aba." Buka yuk mada taba-aba mantong. Han mada taba-aba mantong, putéh taéh lam rumoh tangga. Neukheun lé Nabi, "Al-baiti jannati, rumahku syurgaku." Soe kheun nyan? Nabi. Pakon neukheun lagée lé Nabi? Watée neuwoe bak rumoh Khadijah dalam keuadaan keuteunangan, keubahgiaan, hantom peureunah Khadijah neusudi hareuta nyang ka habéh seulama udeb ngon Nabi. Neuwoe ngon Aisyah, Aisyah pih hantom peureunah neusudi keusalahan demi keusalahan, hana. Keubaikan nyang ka lheueh neupeubuet hantom peureunah neusudi bak lakoe. Tanyoe sabe tapeugah lakoe, dumpeue lôn kujok geuratri. Ya. Hantom peureunah geusudi. Dumna keukayaan Khadijah, 2/3 di kota Makkah keukayaan Khadijah. Meunyoe taneuk bileueng padub boh na gunong, na nanggroe kota Makkah bak watée nyan meuseue 10 hektar. Nyan 6,6 mandum milék Khadijah. Nyang 3,3 sekian, nyan mandum ata gob. Teuma soe le ata Khadijah ngon ata gob? Le that ata Khadijah. Dikala wafat Khadijah, tak pernah sehelai benang pun yang paling hebat untuk kehebatannya Khadijah tiada. Hana tinggai meusaboh hareuta geuh, hana tinggai méuh meusimanyam, hana tinggai perak meusikram, hana. Watée beupisahan, bahkan geulakée, "Wahai aneuëk lôn," geukheun. "Hai aneuëk lôn, tapeugah sigoe bak Rasulullah." Bak soe? Bak aneuëk Khadijah. Soe nan? Fatimah. "Hai Fatimah Az-Zuhra, aneuëk lôn, tapeugah sigoe bak ayah gata Rasulullah." Ayah gata geuh Rasulullah. Tayue lakée sikrek seuleundang keu lôn. Jampang-jampang teupet mata lôn, hai aneuëk meutuwah. Jeuet kheueh geubalot lôn ngon rida Rasulullah. Dikala lôn woe singoh bak Allah, lôn seulamat, insya Allah lôn meurumpok lom ngon Rasulullah di uroe akhirat. Nyan ban kheun, neucok sikrek rida, neuseuôt lé Nabi, "Wahai istriku tercinta, jangankan selendang aku kasih, syurga pun aku jamin kepadamu, wahai kekasihku." Nyan ban. Itanyoe na meunan keu peurumoh deh. Pat aku wop. Nyan deh. Bri keubahgiaan keu rumoh tangga, bri keubahgiaan keu peurumoh nyang ka lheueh meukawen. Nyang gohlom meukawen, cita-cita adak jeuet beumeurumpok rumoh tangga nyang mulia lagée rumoh tangga Rasulullah. Nyan lam meunteng. Ka, keumbali keu laptop cerita meunoe bèk hana meuho. Ha. Enteuk na sesen pertanyaan, beuhabéh teumanyong, bèk tapeuleueh malam nyoe keucuali le. Ya. Ka nyang keureutah tuléh ju hana peue-peue, tuléh ju, tuléh ju, enteuk peuleueh keureutah inoe tapeuduek. Atawa teungoh meungoh. Geucoklah. Watée geugisa keumbali, geukheun, "Meunyoe ka meunan lôn ka siap. Ya, lôn ka siap untuk berkahwin." Geupeukawenlah lam saboh riwayat nyoe, sebahagian ulama menyatakan bukan Ali karamallahu wajhah, tapi lam kitab sebahagian menyatakan itulah cerita Ali yoh gohlom meukawen ngon Fatimah. Sehingga keuna cerita akan lahé Imam Mahdi nyang keunyan dari keturunan antara Saidina Ali dengan ureuëng inong nyang haleue bunoe. Lheueh ijab kabul, langsong geupeugét acara woe laju. Hana lagée tanyoe khauri walimah ilée, talinto lé. Teuma meunyoe lam kitab, sunat lé geutanyoe awai woe. Awai woe ngon peue? Bék ngon nikah. Awai nikah, óh lheueh nyan woe, óh lheueh nyan barô pesta. Maka sunat pesta nyan óh lheueh woe. Óh lheueh woe linto barô. Teuma le ureuëng tanyoe lantaran ureuëng rantô-rantô, sigoe nikah, sigoe laju ngon pesta. Huköm jak bak walimah nyan wajéb. Huköm teurimong walimah, teurimong walimah wajéb. Untuk tajak wajéb. Meunyoe ka udhur nyan hana wajéb jak. Bak khanduri laén mandum sunat. nyan i luwa masalah. Keumudian lheueh ijab kabul, geupeukawen lah antara Saidina Ali deungon ureueng inong bunoe. Watèe geujak kalon lam rumoh tangga, lam geupeugah bunoe, "Putra, buta mata, capiek klo, bisu, óh tanyoe-tanyoe bandum tan." Geukalon lam rumoh cukôp that tari dara. Putéh kuneng. Padum ma-eu. Putéh kuneng, cukôp lagak. Luar biasa, kon pura-pura. Geukalon mata sayu, óh lheueh nyan geukalon idong mancong, peue nyang geu-eu mandum göt. Lheueh malam pertama, malam kedua, malam sampai troh tujoh malam. Sebab ureueng inong bikir sunat geuwoe sampai troh tujoh malam. Dan itanyoe pih jeuet tujoh malam, tapi beuna jak u meulasah. Biasa linto barô lheueh meukawen hana jak-jak lé u meulasah, gian tujoh uroe tujoh malam hana treun-treun inan hai. Ya. Meunyoe ureueng inong sayeb meukawen keudua ngon ureueng inong janda, nyan lhèe uroe lhèe malam. Nyang peureulèe taneuk peugah meunoe, na hak sampai troh tujoh uroe tujoh malam i rumoh nyan jeuet. Óh lheueh nyan meunyoe teukeudi tameukawen lé geutanyoe ngon inong keudua, inong keulhèe, sampai inong keupeuet, nyan jeuet tujoh malam meunyoe ngon inong bikir. Tapi meunyoe ngon inong sayeb, inong janda, lhèe uroe lhèe malam. Abéh nyan woe bak inong tuha lom keulayi. Lagèe nyan. Bèk inong muda sabe gèt that sayang, inong tuha tabayang-bayang sapeue talé na. Nyoe hase meunan cara jih. Nyoe. Nyan keuh nyan. Dudoe geulapor bak ayah tuan geuh meunoe, "Hai ayah, bunoe ka lheueh lôn meunikah watèe neupeugah lé droeneuh, aneuk droeneuh buta." Putra buta nyan. Watèe lôn kalon dumpeue deuh kalon, lôn peugah-peugah meunan deuh kalon, lôn peugah dua deuh peugah dua, lôn tanyong nyoe padum geupeugah peuet. Peue cit neupeugah buta meunan? Geujaweueb seucara geukheun, "An-ni'matu lakum, nikmat bagi kamu. Sesungguhnya aneuk dara lôn, hai aneuk meutuwah," geukheun bak meulintèe geuh. "Aneuk dara lôn, lôn peugah mata buta, dia tidak pernah memandang yang haram." Ya. Nyang keujeuet tanyoe ai bèk lalai ngon HP kalon tahareuem tok. Nyan phon. Payah jaga, bèk sampai membawaki kepada mata jeuet keu dosa. Singoh mata nyan geutarek dan geupersaksikan. Aina ainuka? Ho mata gata? Wa aina anfaqaha? Ho ka lheueh ba dan peue atra ka peubuet mata nyan? Peue lalai ngon chik? Ngon peue lalai mata? Peue lalai memandang ureueng inong gob? Nyoe maséng-maséng na. Maka oleh karenanya, harapan sangat tanyoe aneuk muda jaga mata nyoe bèk sampai membawaki kepada dosa. Nyang keudua, pakon cit neupeugah klo? Hai, kullu udzunin la yasma'u bi kulli kalimatil fitnah. Aneuk lôn hai meulintèe meutuwah, hantom peureunah pinyueng jih nyan ideungoe ata nyang hareuem-hareuem, dan hantom peureunah ideungoe adu domba, fitnah, caci maki. Nyang inoe na mak? Nah, tak tajam nah. Hai, jaga pinyueng nyan. Deungoe azan, deungoe ikamah, deungoe baca Al-Quran. Paleng mulia pinyueng tadeungoe baca Al-Quran. Paleng seunang mata tabaca Al-Quran. Paleng seunang gaki tajak bak mita ridha Tuhan. Paleng seunang jaroe seuring meuseudeukah, tatuntut sebuah keuridhaan Allah. Nyang céléng untuk keu aneuk yatim payah bagi ju. Nyang keu aneuk yatim, keu dayah-dayah nyang ka geubagi, nyan kon keu ulôn tuan, keu dayah. Ilôn pih hana cit, ureueng nyang ka lheueh alhamdulillah geubri sigoe keu ulôn tuan. Ya, nyang penting droeneuh nyoe keu aneuk yatim na iteumé manfaat, baik aneuk yatim daerah geutanyoe nyang utamakan inoe ilée, aneuk nyang barô aneuk yatim, aneuk yatim u luwa. Leubeh-leubeh aneuk-aneuk gurée nyang ka meuninggai-meuninggai dum cukôp ramé-ramé. Nyoe keuh nyoe, maka nyang céléng nyoe bagi laju boh peugah. Nyoe keuh nyoe, nyan keuh nyoe nyang takeubah, laén mandum, mandum tinggai. sirna di suatu masa. Nyoe keuh nyoe. Nyan barô mulia jaroe. Mulia jaroe deungon meuseudeukah. Mulia tutoe deungon sesuatu mengucapkan kalimah. Nyan lagèe nyan. Nyan ban keubaikan nyang tapeubuet uroe ngon malam. Óh lheueh nyan geutanyong lom, man neupeugah capiek. Aneuk lôn nyang inong hana leupah saho. Bèk ilèe peugah ijak u Binèh Pasi, u Manohara adak Surah Meureudu, nyan hana tom ijak saho. Aneuk lôn, maka lôn peugah capiek. Watèe geukalon sangat-sangat sempurna. Hai. Nyan keuh nyan sempurna bak hak ureueng inong. Jaroe na, gaki na, mata na, keuseumpurnaan na, até nyang gleh, budi peukeurti nyang mulia, mata hana ikalon ureueng agam laén. Hai, na nyang bam-bam kawen inoe. Tayakin hai aneuk meutuwah, hana ureueng inong nyang paleng tari di ateueh rhueng donya nyoe keucuali peurumoh gata. Apa beugöt? Ho nyang dara-dara nyang ban meukawen. Hana linto barô nyang paleng ganteng ateueh rhueng donya keucuali lakoe droe teuh. Sama dia mandum, oi, sama mandum. Lakoe nyoe, lakoe jéh, lakoe gob, lakoe, sama mandum. Peurumoh droe, peurumoh gob, sama mandum. Nyang ka geupeujudoh lé Allah Subhanahu wa Taala, itulah jodohku. Nyan nyang peureulèe tacok. Taharap kaya that, hana teuem meurumpok. Taharap lagak that, hana teuem meurumpok. Ata lôn peugah meunoe, katsirul quyud, qalilul masadah. Meunyoe le that peue kayèe, na peureunah ngon lôn sidroe, jak meungadu bak lôn. Teungku, hai Teungku Yusri, tanyong bak lôn. Nyoe peue na? Ilôn nak mita dara barô saboh. Pat? Oh, hana i Meureudu. I Trienggadeng. Nyan lagèe nyan. Hana i sinoe, tamita pat laén. Nyan keuh. Hana i Banda Aceh. Na keuh. Idéh-idéh Meulaboh, meudak ka jeuem saboh. Kiban dara barô nyang neumita droeneuh? Kriteria jih kiban neumita? Ikheun treuk. Ilôn Teungku adak jeuet kan? Beuna ka nyang cantik that. Cantik. Nyan nilai utama. Hai nyoe, meuhana cantik, pane na paih lé. Deuh ka dok taeu awak inong gob, galak keu inong gob. Ya. Lôn peugah di lôn, hai. Kecantikan itu hilang di suatu masa. Bèk taharap kecantikan nyan. Man Teungku beukaya. Kaya pih bèk taharap cit kaya nyan ata Allah. Ureueng na pernah geumeukawen watèe masa gasien geuh. Gasien geumeukawen. Óh watèe singoh lheueh geumeukawen, utlubul ghina bitajawaz, geukheun lé Nabi. Tuntutlah kekayaan itu dengan berkahwin. Bèk tapike tanyoe lheueh tameukawen nyan gasien laju-laju, han. Lheueh tameukawen na harta, lheueh tameukawen geubri raseuki, lheueh tameukawen na aneuk, tiep-tiep geuplah aneuk, geuplah baba, geubri raseuki. Roh hai meukawen, teungoh hai teungoh nyoe deuk aneuk gob. Man deuk aneuk droe dah hana kira. Aduh, apa-apa deuk aneuk gob. Iji meunoe ji, nyan na lam kawan geutanyoe nyoe kadang hana jeulamé, peugah laju bak Bang Mandar ju ilèe. Peugah ju, "Ai bang, meunyoe bajara aneuk meukawen. Neubi péng lé meutingkat dua manyam meuh dan nyan." Ataupun na musyawarah sabe-sabe aneuk muda di laén-laén, hai. Na peureulèe bantu meusimanyam sapo, ilôn meukawen 10 manyam jeulamé. 10 droe ngon, aleuh meukawen. Singoh tabantu ureueng laén, bèk enteuk nyoe. Hana peurumeuen lé keu jih, tembak kali meukawen tanyoe. Ha, sé. Nyoe keuh nyoe. Tatuntut kekayaan nyan deungon berkahwin. Insya Allah gara-gara meukawen, jroh. Hai. Tuwoe lôn ibarat kitab hana tupat lé leumbôi. Sihina-hina manusia maté dalam keadaan bujang. Hana doa malaikat meunyoe maté dalam keadaan bujang. Teumasok ureueng lakoe nyang ka lheueh maté peurumoh. Nyang meunan bahasa Aceh lôn peugah. Sidroe lakoe ka maté peurumoh geuh. Hana lé peurumoh nyan, ilôn hai meukawen lé. Ka seb nyang saboh ata jameun. Ata jameun gak apa-apa. Nyan hana göt. Lam göt mita ju droe barô nyang seusuai ngon droe geuh. Bèk umu 85 meukawen nyang 20. Aneh yatim. Ya, benar. Ya. Makanya, teuntèe dudoe. Cuman kiban rencana, hai meunoe Teungku. Meunyoe meuteumé lam lagak. Meunyoe meuteumé nyang tari, meunyoe meuteumé nyang kaya. Óh lheueh nyan adak jeuet bak aneuk saboh. Óh lheueh nyan bak binéh jalan lom. Oh nyan umu mantong muda, beuka PNS, pat takue mah. Umu 25 thon, jih beuka PNS, meurumpok. Nyang galak keu PNS, 40 thon nyan barô meukawen. Bèk galak keu hareuta ureueng inong sagai. Maka tanyoe ureueng agam, tanggong jaweueb nafakah keu peurumoh. Kon peurumoh itanggong jaweueb nafakah keu tanyoe. Nyang beuingat, bèk teungoh jak duek-duek bak keudè kupi sagai-sagai. Bak kareuna hana jak tahu, sidroe kon hana payah mita lé, bak kana bak peurumoh. Hai. Ureueng inong peurtanyaan jih, na wajéb bi keu lakoe neuh? Ha. Na wajéb bi. Balek tanyong inoe, di ureueng agam na wajéb bi keu peurumoh? Wajéb. Nyang keujeuet dalam huköm kitab, pakon di ureueng agam meurumpok bagi, dua boh bagi, di ureueng inong saboh bagi watèe weuek peurae. Na teuingat di surah nyan? Pakon di ureueng agam dua boh bagi? Mislu hadzil untsayain. Ureueng agam dua boh bagi, ureueng inong saboh bagi lam bab faraid. Pakon dua boh bagi tanyoe? Keubah tanyoe leumai sa wajéb tabi keu peurumoh dan keu aneuk. Oh nyan wajéb tabi keu ma ngon keu yah pih lom. Meunyoe di ureueng inong ata geubi lakoe, lam na geubi, alhamdulillah, wajéb geuboh. Man di ureueng inong, meunyoe na geupuwoe lakoe, na geubi, leubeh bak beulanja biôk, geujok keu mak geuh bacut. Nyan seukeudar nyan keuwajéban. Itanyoe keu peurumoh, keu aneuk, keu mak ngon keu yah. Meunyoe na raseuki lom, keu gurèe payah tajok. Maka pakon di ureueng agam dua boh bagi, di ureueng inong saboh bagi. Bèk tapike nyoe bagi sama jih udeh. Tanyoe ureueng inong ka na bak lakoe geubi. Hana payah bagi sama keudeh. Beuna jih. Nyang ka jeulaih. Nyan deuh. Lheueh abéh geuteumanyong nyan lé Saidina Ali geuwoe. Nyan keuh nyan dalam seujarah. Dalam seujarah, insya Allah, kemungkinan akan lahé dari keuturonan geuhnyan nyang paleng jroh nyan seorang imam yang menjadi pimpinan di masa akan datang untuk lawan Juj Majuj ukeue. Nyan keuh nyan. Ka. Maka meukawen lé geutanyoe. Tausahakan jodoh yang ideal di bideueng agama. Bèk tapike tanyoe kafaah nyoe bak kaya tok-tok. Meunyoe geutanyoe leubeh malém, tamita ureueng inong leubeh malém lom daripada tanyoe, nyan leubeh kafaah. Nyan lagèe nyan jih. Geutanyoe aneuk dara teuh hai mak, na saboh. Lagak tari, harta teuh seukeudar na. Geulakèe meukawen ngon teungku-teungku. Nyan peukawen laju sangat-sangat kafaah. Peue makna kafaah? Seukufu, sesuai. Hana meucék. Toke sabe-sabe toke. Meukawen sabe-sabe kaya. Geumeukhém-khém sabe, geumeulo sabe-sabe teuga. Lagèe nyan. Geumujok-jok, geumeuduek-duek sabe tari-tari. Geumeubri-bri sabe-sabe kaya. Hana meucéh meunan. Kafaah di bidang harta, oke. Tapi meunyoe di bidang ilmu, itulah modal utama untuk keberhasilan dunia dan akhirat. Karena ilmu itu membawa kepada kebahagiaan. Nyoe keu nyoe. Meuseudeh tanyong bak lôn, "Hai Teungku, nyoe kamoe jak beuet nyoe, Teungku. Ék na kira kamoe teukeudi maté, maté syahid?" Meunyoe neucita-cita lam tiep-tiep malam lasa jak beuet, tiep-tiep uroe Jumat jak beuet, walau bak dapu kupi, dapu kupi, walau bak beuet, bak nanggroe kupi, karam kheun dapu kupi. Walau bak nanggroe kupi. Hana peue. Cita-cita tapi dengan syarat. Peue cita-cita? Lheueh beuet malam lasa nyoe, lôn insya Allah lôn ék beuet malam lasa ukeue. Lheueh beuet Jumat nyoe, insya Allah lôn beuet Jumat ukeue. Leubeh-leubeh bak nanggroe kupi nyoe kon teupeugah lagèe dayah cit nyoe. Meunyoe ka neucita-cita sabe, teukeudi meuninggai dalam masa minggu nyoe, buleuen nyoe, lam saát teungoh taduek-duek lagèe nyoe ka meuninggai, fa innahum syahidun. Maté geutanyoe dalam keuadaan maté syahid nyan keuh nyan. Hai. Soe le phala neuduek nyoe siat ngon seumayang 100 rakaat? Le phala nyoe ben seumayang 100 rakaat le phala, le phala. Dalam beutôi neukheun, aduh, Fatihah na gati mah. Nyan tayue tes saboh-saboh, ha, teh. na. Fatihah hana goe beutôi, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, mandum lam peugah. Bahaya that na. Maka hati-hati that, leubeh le phala tadeungoe beuet, taduek bak majlis taklim. Walaupun dalam masa 1 saat, seolah-olah lagée taseumayang 100 rakaat, 100 rakaat seumayang sunat. Tapi kita dapat droeneuh. Nyoe, i Meureudu Pidie Jaya bak keudai kupi pat laén ideh ubé beurea ko toko nikmat, nikmat lagée meuteumé teumé pajoh. Hana ideh. Hana lagée nyan. Tapi na beuet. Hana. Isinoe troh bak ubur gratis. Nyan ban nikmat. Bukan. Nyan, kembali ke asal mula. Óh lheueh nyan, wa tsulasa wa ruba', maka menikah olehmu akan barang yang baik pada kamu. Nyan, nyang gét bak geutanyoe. Kon nyang gét bak ureueng laén. Bèk treuk gét, hen lagak peurumoh lôn. Pane lagak peurumoh droe, lagak peurumoh lôn. Teutap jilagak bak droe maséng-maséng. Ladôm galak nyang tumbon bacut. Ladôm galak nyang pujut mangat geuwawa. Maséng-maséng, ya. Ya. Nyang toh nyang galak bak geutanyoe meukawen laju. Fankihu ma taba lakum. Nyan laju. Daripada segala perempuan-perempuan, dua atau tiga atau empat, menyuruh pula oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan bernikah dengan sabdanya, "Hai segala orang-orang muda, bernikah olehmu dengan barang yang kuasa daripada kamu." Nyan meunurot na péng. Le péng, jeuet le tameunikah. Geujak ureueng le-le péng dong dan lhèe boh kan? Peuet lé. Lagèe nyan. Soe nyang meuheuet meukawen laju, mai lôn hom. Nyang ka. Dengan barang yang kuasa daripada kamu akan bernikah, maka hendaklah beristri, maka bahwa sesungguhnya beristri itu adalah, yaitu memejamkan bagi mata. Kiban memejamkan mata? Bèk tajak u keudè, bèk tajak u peukan, bèk tajak bak jalan, mata tasigoe saho, ipok lé moto laén. Ipok lé Honda, pakon? Gara-gara mata tameuyieng-yieng keu ho laén. Sebab soe mantong nyang tem meukawen, na kheueh ureueng nyan geupeuampon dosa lé Allah Subhanahu wa Taala daripada dosa mata dan dosa bibi. Hana meulet-let lidah keu ureueng inong gob, meunyo kana ureueng inong droe. Nyang meunan kaedah jih. Maka pakon geutuléh lam kitab, geuyue peujamkan mata. Teuma buka, mata mantong peujam, até hana. Nyan seubut juzuk iradah kol. Kaedah jih seubut juzuk nyang iradah kol. Nyan majaz. Nyang geukheun sagai mata, nyang maksud até-até teupeujam. Oh, peue droe. Hai, meunyoe ka taéh malam na ureueng sampéng, insya Allah keubahgiaan meurumpok. Teuma meunyoe taéh sidroe teuh, lam jamok sidroe teuntu. Pép-pép lé keu jamok dia. Nyan lagèe nyan jih. Iban cit mita judo nyang gohlom na meukawen, silakan. Nyan keuh nyan jalan keubahgiaan. Kiban? Aneuk tuléh treuk hana gadoh. Ka. Memeliharakan ia bagi para, memeliharakan ia daripada dosa. Tapi biasa ureueng meunyoe ka lheueh meukawen, insya Allah hana galak geuh meuzina. Nyan keubiasaan. Keucuali ureueng hiper, ureueng pungo. Han sép saboh peurumoh geuh. Di ureueng inong meunan cit, han sép dua boh. Hai, lôn peugah bacut kaedah cit. Na peureulèe ureueng inong nyak sép lakoe saboh? Wajéb saboh buet. Peue buet? Walaupun na peraturan-peraturan baru, kadang lakèe meu'ah bri that-that, bak dokto-dokto hana ipeusunat ureueng inong. Nyoe huköm nyang hana ipeusunat ureueng inong leubeh gatai daripada boh ara. Awak sa keudeh. Nyoe. Maka hati-hati that, itanyoe na aneuk inong wajéb tapeusunat nyan. Wajéb. Bèk tapike nyan, alah, hana payah peusunat deh. Ban untuk peulihara nyan ibi hak lakoe. Kon hak lakoe tok ibi, hak gob ijok. Nyan bah meunan, neupeuingat nyang bacut-bacut. Ilôn meutat gram lôn watèe jak Malaysia. Lôn meudebat watèe nyan watèe tinggai lôn Malaysia. Meudebat ngon dokto di bidang nyan lah laju takheun. Ya. Sampai peugah alasan nyak na ibi hak. Oh, nafsu ureueng inong 90, nafsu ureueng agam 10. Leubeh teuga nafsu ureueng inong. Teuma ureueng inong ditôb lé malée, malée 90. Ureueng agam malée 10 kan. Nyoe keuh nyoe. Nyan bah peuingat nyan. Ladôm ureueng tanyoe salah peubuet, nyang peusunat geuyue nyang wajéb, hana peubuet. Cé nyang na geuyue, cé pinyueng. Hai mak, neucé pinyueng, han jeuet cé. Iklik aneuk manyak, hana na mudarat. La darara wa la dirara. Bèk tapeumudarat aneuk manyak. Bèk ta, hai teungku nyan hi inong. Adak hana tacé hi cit inong. Nyang geuyue ata wajéb jih, kon cé. Kon cé pinyueng, peuruhueng pinyueng nyang kon. Bèk salah kaedah. Nyoe le ureueng meucawa dum. Nyan ni. Kampa, nan teupeue cé. Bahasa Indonesia peue cé? Lubang telinga. Hah? Oh, tindi. Kena. Nyan hai mak, payah jaga beugöt. Ka. Barang siapa tiada kuasa, maka lazim atasnya dengan puasa. Meunyoe tanyoe hana péng tameukawen, han sanggob tamita dara barô, péng teubitan. Takira-kira nyoe tanyoe ngon ureueng inong pih takot hai tem hana sapeue na. Hana talakée ureueng aneuk gob dua manyam, yak pih. Na ureueng inong dua manyam inoe? Ha, oh, kadang na, cok lôn saboh. Hana nyan. Hana ureueng inong nyang dua manyam. Itanyoe meukawen paleng that kureueng hai adoe meutuwah, aneuk gob tatanyong beujeulaih-jeulaih. Meunyoe tari jih aneuk ureueng upo, cuco ureueng meugah. Bèk tameukawen beurangkaho, ileumèe tanyoe na, ijih pih dum ileumèe. Bèk talakée kureueng. Nyoe tanyoe muda-muda bèk treuk. Jak teulangkée, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamoe jak keunoe meuyak tanyong peuha padum." Nyak glah peuha barô meudum. Peuha nyan hai jeulamé. "Oh, aneuk lôn jeulamé 15 manyam." Beudôh teulangkée woe, 15 manyam meulakée. Meulakée aju 5 manyam, jeuet. Nyan meuri kriet that tanyoe agam. Na jameun pokok jih hana lôn peugah daerah malée gob. Ka, na sampai-sampai hana adeh meukawen gara-gara lakée kureueng hai bi beukureueng. Nyan han jeuet keu agam model-model nyan. Keempat, bèk jeuet keu agam, agam pengecut. Cinta duitan, cinta karena harta. Kecuali memang gasien, tamutang aju. Tamutang aju hai adoe, dek. Lôn peugah aju lam ék lôn mé hai adoe meutuwah gata 10 manyam. Teuma nyang na meuh lôn 5 manyam. 5 manyam teuk payah neujok, 'oh teuh na aneuk keudua boh. Nyan meunyoe droeneuh tem sah. Tapi bèk tuwoe teuka troh aneuk dua, bak aneuk keudua boh lakée pu, toh jeulamé lôn baroesa. Teuma hai teungku, awai geumeuninggai hana geubayeue bak keuhi. Awai meuninggai bayeue talom, nyan dibayeue lé aneuk. Teuh aneuk, "Mak, padum mak jeulamé droeneuh nyang meuninggai?" "Aduh, bu." Lé aneuk. 5 manyam teuk gohlom empat cok. Nyan fanatiraton ila maisarah, mampreh teuh kaya keudeh. Ya, nyang meunan cara jih. Ka. Meunyoe bit hana raseuki, hai adoe meutuwah hék tamita cula calo beungoh tajak malam tawoe. Nyan tulak tông tinggai tem beh batok tinggai geurhem. Hana tawoe sapeue dan. Ya meunan. Nyang teuh hana sapeue dan. Peue geuyue lé Nabi bak geutanyoe? Maka puasa, sumu. Maka puasa olehmu. Maka bahwa sesungguhnya puasa nyan itu menghilangkan ia akan syahwat. Hana meuheuet keu dara barô. Hana meuheuet keu linto barô. Sabab pakon? Tanyoe hana dana. Kiban aneuk peugah, "Ka geupuasa-puasa keudroe teuh." Di miana aneuk muda nyang kriet bacut kadang, oh, meuhai meukawen puasa mantong. Ya, ya puasa. Ya, lagi. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ha, "Bernikahlah kamu dan berbanyaklah kamu, maka bahwa sungguhnya aku lagi akan bermegah-megah dengan kamu pada segala umat-umat yang dahulu-dahulu pada hari kiamat esok." Ya, i Nabi geuyue meukawen beuleu-leu. Meunyoe na péng. Bunoe ayat kiban? "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'." Ujong jih, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawaidah. Meunyoe teumakot tanyoe. Untuk meunyoe tameukawen teumakot, han ék tabi nafakah. Ka nyoe meunan? Nyan barô fawaidah saboh tok han jeuet leubeh. Takot han adel treuk. Malam nyoe tawoe keunoe. Malam singoh hana woe lé keudeh, woe keunoe lom. Malam lusa barô woe keunoe lom. Malam lusa raya barô keunoe lom. Nyan hase meunan cara. Iji harus peugöt kasam, woe bayoh. Nyoe keunoe 2 malam, jih keudeh 2 malam. Keunoe 10 ribèe, keudeh 20 ribèe. Pakon keudeh 20 ribèe? Sabab jih ramé aneuk miet. Bajèe meunan cit, watèe musém masa nafakah bloe bajèe, nyan payah tabloe, hana mubada bacut kinan tok-tok. Ha, oh, taneuk bloe bacut kinan sigoe-goe, jeuet cit. Kadang murah bacut 35 ribèe tok. Tapi tanyong bak peurumoh, "Lé, dek, dek, bloe bacut kinan, dah hana péng, wak bloe 200 ribèe." Ha, jeuet meunyoe taneuk bloe. Ha, lagèe nyan jih. Hai that nama murah. Hana itong ayat lam sekon biji cit tabloe. Hai bajèe monja. Bajèe sekon. Asai nama itong jeuet, nyang penting nafakah beutroh. Termasuk bi nafakah pakaian, termasuk bi nafakah harta, termasuk bi nafakah udôm-udôm. Wajéb woe tanyoe ureueng agam. Bèk preh ta ureueng inong po sabe. Han meurumpok keubahagiaan meunyoe rumoh tangga ka dipimpin lé ureueng inong. Ingat beugöt, rumoh tangga nyan keubahagiaan. Aneuk ék taatô, meunyoe aneuk teuh nyan geutanyoe nyang pimpin, bèk ipimpin lé ureueng inong. Nyan. Kiban, ha? Oh, ureueng inong na hak pimpin watèe hana lakoe. Ka meuninggai lakoe, ka hak tapimpin tanyoe. Nyang meunan jih. Meunyoe na lakoe, seurahkan bak lakoe peue nyang geuatô. Wajéb taat keu lakoe. Sabab syeuruga tanyoe ureueng inong di bawah teulapak gaki lakoe. Tanyoe ureueng inong jaga droe. Nyang lagèe nyan jih. Tanyoe ureueng inong ibarat bungong. Oh watèe ka keumang ramé troh tamu. Ramé that jamé teutroh. Lalat ngon linong, unoe ngon meumbang, keunan teureumbang, mandum jak beutamu. Dum troh keunan dum. Nyang kiban cara nyan. Jaga mana yang hak, mana yang batil, mana yang haram, mana yang tidak. Teuk droeneuh ureueng inong, troh ureueng agam keunan. Hana meutadri, peue neubuka pintoe peue bèk? Hana buka pintoe. Ureueng inong teutap jeungeuk reujeulasoe. Oh, jamé. "Assalamualaikum," mandum. "Waalaikumsalam." Sidroe ateueh bèk tasot, bèk dideungoe lé ureueng nyan. Peue na peureulèe? Lé meurumpok ngon ayah. Tapeugah ju, "Ayah hana geuwoe, eunteuk seupôt geuwoe, eunteuk neugisa keulayi." Kon peureulèe ngon ayah ilèe that. Hana ayah, ayah. Ayah eunteuk seupôt geuwoe. Bèk beudôh tanyoe buka pintoe, persilakan tamong u dalam. Neupiôh-piôh ilèe inan bak kursi. Leubuet tanyoe-tanyoe teungeut bak kursi inan. Meunyoe meusapat kursi inan teungeut bandua. Watèe geuwoe lakoe, na lakoe hana cemburu. Ci jaweueb, na lakoe hana cemburu. Mana suami yang tak cemburu kecuali suami bangai? Nah, maka jamé jih hanjeuet tamong beurangkaho u rumoh nyang kon jinéh droe teuh. Kecuali inong teutabé inong na peureulèe peunteng. Bagian online kadang. Kan? Nyan laén bak. Ka. Nyan tu. Pakon Nabi geuyue meukawen sampai beuleu-leu? Nyan karena harapan Nabi bak geutanyoe adat jeuet. Beunalah singoh uroe kiamat, oh watèe ka ramé tameukawen, teuntèe ramé aneuk miet. Watèe ka ramé aneuk miet, ramé ureueng mukmin. Watèe ka ramé ureueng mukmin, ramé Nabi untuk neubeubangga-bangga singoh uroe kiamat. Singoh neumeuleu-leu lé Nabi ngon umat laén. Beurangkat, ban geuhôi lé Allah Taala, "Pergilah, wahai umat Nabiullah Musa alaihi wassalatu wassalam." Mé pamflet ikeue umat Nabiullah Musa. Óh lheueh nyan trap mé umat Nabiullah Ibrahim. Óh lheueh nyan likot nyan mé umat Nabiullah Harun, macam-macam. Hingga troh keu Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Maka geuyue meuramé-ramé meukawen lé Nabi, nyak ramé aneuk. Watèe ka ramé aneuk, ramé ureueng saleh. Meuteue teukeudi, hai Teungku, Riri nyang na aneuk ku Rina Rianco. Seumayang tan sapeue han. Nyan salah droe teuh hana toh didik. Maka wajéb di jih hai mak, begitu lheueh tamat SD, lawét nyoe lôn program ilôn. Ateueh nama tamat SD, kubah aju bak dayah. Hai Teungku, jraih mantong. Tamé bu, tamé bajèe, tagosok i rumoh, tamé bak laundry. Tayue rhah, tayue meureumpeuet, beusiap bèrèh. Insya Allah, aneuk teuh berhasil donya dan akhirat. Meunyoe uroe nyoe lheueh tamat SMA, hai Teungku, barô ka intat u dayah. Gohlom tamat SMA ka ikirém lakoe. Han jih eu lakoe. Teuinong meuthée bacut nyan keuh nyan lakoe jih peugah. Ingat-ingat jih. Maka beuhati-hati that jih. Kon bagah-bagah tapeukawen laju ilée. Peue cit? Lheueh na agama, barô meukawen. Oh, ka malem dari SD phon jak beuet sampai SMP takheun 6 thon ibeuet. Kon ka ituri Allah, ka ituri Nabi, ka ituri Rasul, ka itong tauhid, ka itong itikeuet 50, itikeuet 70, ka ituri tah istighna ngon iftikar bak ileumèe tauhid. Kon ka ituri ata nyan. Meunyoe ka ituri ata nyan, peukawen jih hana masalah. Nyak glah teuh. Nyak glah, seubab tanggong jaweueb ayah, tanggong jaweueb ma seulama gohlom tapeukawen. Gohlom tapeukawen. Meunyoe ka lheueh tapeukawen, tanggong jaweueb lakoe. Nyan lakoe bèk sangka kiban. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, peugah bak aneuk dara i rumoh nyan. Soe kadang na ideungoe dari jiôh nyoe. Hai, soe leubeh utamakan hak lakoe jih lé aneuk dara nyan daripada hak ma ngon ayah? Ci jaweueb. Hak lakoe ilée, seubab syeuruga ureueng inong di bawah teulapak aki lakoe, meunyoe na lakoe. Lalu syeuruga ureueng inong di bawah teulapak aki lakoe, peuteungam lakoe tan. Ya, lagèe nyan jih. Maka teukeudi ureueng inong meusigoe telepon, itelepon lé lakoe. Itelepon lé lakoe. Itelepon lé ayah jih. Itelepon. "Dek, tawoe keunoe siat, lôn sakét." "Peue sakét neuh, Bang?" "Hana teupeue, sa MM, muntah meucrét." Na siat ka telepon lé ayah jih. Hai telepon lé ayah jih. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ayah, ya?" "Ya, ya. Ayah sakét deh. Kawoe keunoe siat aneuk, ayah sakét dak." "Peue sakét na, Ayah?" "Sakét larueng neuh." "Brat na, Ayah? Brat na, Ayah?" "Brat, kawoe keunoe ilée, Yah." Oh lheueh ineuk woe bak ayah, na siat geutelepon lom lakoe. "Peue kawoe meuhan?" "Meuhan kukubah saya, Yah, keu inan." Niki lakoe. Nyan hai mak han jeuet woe bak ayah, payah woe bak lakoe, seubab jih leubeh utama. I geutanyoe tiep-tiep ka lheueh tapeukawen aneuk keu gob, nyan hana lé meurusan. Hana lé meurusan di bidang tanggong jaweueb akhirat dan dunia. Nyan bèk salah, bèk tajampu rumoh tangga jih. Meunyoe hak PU bèk jampu lé TKA. Meunyoe ka hak ai bak lakoe nyang meungadu, nyan bèk jampu lé ayah bunda. Meunan jih. Nyang gampông. Keumah kiban secara teungku kamoe hana meu'oh pike nyoe. Ayah pih telepon, lakoe pih telepon. Nyan. Uleue beumaté, ranteng bèk patah. Ngon lakoe beugöt, ayah bunda beugöt tapapah. Kiban cara? Nyoe nyang penting. Tawoe cit ilée saat bak lakoe teuh. Taeu tageusut, tabi ubat nyoe jih pulang buleuen. Hai ayah, hai, hai, hai ayah sinyak. Neubri idin lôn siat. Ho taneuk jak lôn teungoh sakét. Ayah geutelepon ka seukarat, tapeugah ka seukarat. Walaupun mantong hana meukarat gilom. Taplueng, mai dong tapeungeut siat jih. Tapeungeut untuk kebaikan, hana peue-peue. Meunyoe tapeungeut di ateueh keujahatan, nyan nyang hareuem. Nyan lagèe nyan cara. Uleue beumaté, ranteng bèk patah. Tagisa bak mak, tagisa bak ayah, trok bak ayah. Kiban ayah keuadaan? Sakét ku ayah, ka bloe ubat siat. Sira ka bloe ubat, tateumé tamong rumoh droe teuh ya. Nyan lagèe. Hai teungku hana mungken tatamong rumoh droe teuh, pai meurudu saboh, pai Banda Aceh saboh. Tapeugah beugöt, ayah, tamubat di gampông, tanyoe jeuet, nyan tapeugah bak lakoe teuh. Padahai mubat di Banda Aceh nyan göt, hai, na dokto deh meurudu cukôp bayeue. Padahai kon tujuan jih taneuk saweue, taneuk saweue ayah, ka uleue beumaté ranteng bèk patah. Ha, lagèe tateumé u juo keudeh na. Ha, lagèe nyan peunteng cara lagèe nyan teuh. Boka kabeh na meurihèk na. Ho ka isu meunoe. Jeuet ié lé. Lalu tuléh ju inan. Jeda sejenak. Silakan kita tunggu sejenak setelah pesan-pesan berikut. Nyan ka jeulaih, eh? Ka. Baca nyoe lom. Nyan. Oh nyan, dan lagi hadis Nabi menyuruh membanyakkan berkahwin, menikah dan membanyakkan anak. Maka apabila marah oleh seorang perempuan pada barang yang dirida oleh Allah Subhanahu wa Taala daripadanya, nyoe ka keudroe nan deungoe peugah. Ka. Yang dirida pula oleh Rasulnya dengan pekerjaan nikah itu, maka sesungguhnya keluarlah ia daripada hukum yang mengikuti bagi kedua-duanya. Maka adalah hukum perempuan yang demikian itu, masuklah ia ke jumlah syaitan-syaitan dan iblis-iblis yang kena laknatillah. Hai mak, droeneuh ureueng inong, watèe ka geumeukawen lakoe kali keudua, beungèh keu lakoe, beutôi-beutôi beungèh, hana ridha lé. Meunyoe kon neucré jih, neucré lôn. Neukheun. Beungèh that keu linto barô gara-gara geumeukawen du. Nyan beuingat. Nyan gara-gara ék tanggong jaweueb meunoe. Lakoe na harta, lakoe sép nafakah, lakoe dak geuwoe keunoe pih geuteumé, geuwoe keudeh pih geuteumé. Insya Allah nikmat mandua ék geuatô. Ka nyan meunan. Iraneuk neukarat neutham. Nyan ingat, ureueng inong nyan adalah salah satu daripada ureueng inong nyang keunong huköm, termasuk dalam golongan jumlah syaitan dan iblis. Nyan keuneuk. Nyoe kon lôn kheun kitab nyoe. Lom yue droe maté-maté. Nyoe yo teuh. Maka hana lam tunyok jaroe meunoe. Neuridha ju keudeh lakoe neuh. Ya. Neuridha ju keudeh lakoe geumeukawen. Sebab asoe syeuruga inan bak ridha keu lakoe. Beungèh nyan. Hai, singoh uroe akhirat mak hana cemburu-cemburu lé, dum lakoe peurumoh. Di nan deungoe nyan. Kiban? Oh, singoh tapike. Nyan hana pike lé singoh. Capai beuh deh. Hai mak. Teuingat lôn lam saboh kitab. Sang kitab. Kitab hadis. Cerita tentang masalah sidroe ureueng agam cinta keu sidroe ureueng inong yang tidak pernah dia ungkapkan "I love you". Hantom pernah jak kheun, "Dek, lôn cinta keu droe." Hantom pernah ikheun. Cuma di dalam até, sidroe ureueng inong cinta that keu ureueng agam. Tapi lam até, sidroe ureueng agam cinta that keu ureueng inong. Pih di dalam até hantom pernah geupeugah. Sehingga dalam sejarah, bandua ureueng inong ngon ureueng agam nyan bandua tamong lam syeuruga. Di ureueng agam kana lakoe droe geuh sinoe, di ureueng inong kana lakoe droe geuh watèe masa i donya, di ureueng agam kana peurumoh droe geuh watèe masa i donya, meukawen meuklèh-meuklèh, cinta tak putus, kawin tak jadi. Tapi rasa agam nyang meunan. Nyan tu, hana jeuet meukawen. Tapi lam até mantong cinta. Keubeutulan geuteukeudi dalam kitab. Dara barô hana tamong syeuruga lantaran maksiet keu lakoe. Han geutem khadam lah dan nusyuz keu lakoe. Gara-gara lakoe geuneuk meukawen saboh teuk nusyuz keu lakoe. Ya. Maksiat. Nyan, pai that. Nyan, gara-gara nusyuz keu lakoe. Sehingga ureueng inong nyan ka tamong nuraka. Lakoe geuh nyan tamong syeuruga. Bunoe ureueng inong bunoe, lakoe geuh tamong nuraka. Di geuh nyan tamong syeuruga. Watèe troh lam syeuruga, geupeusapat dua. Pakon? Lantaran cinta hana geupeuleumah watèe masa i donya, hantom pernah dosa, hantom pernah meumandang, tidak pernah menulis surat, tidak pernah dengan SMS, tidak pernah video call tanpa jilbab. Hana pernah dosa nyang teujadi. Ureueng nyan dua geupeutamong lam syeuruga. Hai, keu dali nan tupat droeneuh. Soe nan, nyoe peurtanyaan. Soe nan ureueng inong nyang neumeukawen ngon Nabi Muhammad watèe troh lam syeuruga? Hana tajaweueb kah? Asiatu wal Maryam. Asiah ngon Asiah hai mak, watèe uroe kiamat singoh geumeukawen ngon Nabi geutanyoe. Maryam singoh geumeukawen ngon Nabi geutanyoe. Asiah inong Fir'aun, pakon? Seubab Asiah hana iteumé seuntuh lé Fir'aun meusigoe seuntuh pun seulama udeb. Geumeulakèe lé Asiah, "Ya Allah, meunyoe lôn ka neupeujodoh ngon Fir'aun nyoe secara terpaksa, saya memang hatinya tidak cinta kepada Fir'aun." Até hana cinta, walaupun ka dekat deungon ijab kabul nikah meuseumpama jih, ka sah, tapi neukheun bak Allah, "Ya Allah, neujadikan saboh makhluk laén nyang mirip lôn untuk geumeuseunang-seunang linto lôn ngon gobnyan, sehingga lôn nyoe bèk iteumé seuntuh lé Fir'aun." Seulama udeb lé Asiah hantom peureunah icukèe lé Fir'aun meusigoe. Teuma Fir'aun ngon soe éh? Ngon Iblih. Geupeugöt saboh jén nyang hi dumpeue. Ngon nyan laju geulepak-geulepuk inan peuhôh inan. Nyan ban Fir'aun. Ngon Iblih. Nyan ban keujadian. Nyan. Hantom pernah disentuh lé seorang lelaki Asiah. Leubeh-leubeh lakoe droe geuh Fir'aun hana pernah disentuh. Maka geucita-cita lé Asiah, "Ya Allah, meunyoe lahé nabi akhé zaman, ya Allah, ya Tuhanku, dua peue permintaan lôn, ya Allah. Leumai sa, lôn neupeukawen di akhirat. Leumai dua, beu lôn teumé kalon watèe masa lahé Nabi Muhammad. Baik berbentuk lôn ka abéh nyawöng, namun roh lôn beutroh hadir keunan." Nyang keujeuet dalam kasidah Burdah, lam sejarah, peue, sejarah lahé Maulud Nabi. Keunan, lahé Nabi, troh dua boh roh. Soe nan? Asiatu wal Maryam. Maryam soe? Peurumoh Nabi Allah Isa. Keupeue peurumoh Nabi Allah Isa? Mak Nabi Allah Isa. Bismillahirrahmanirrahim. Mak Nabi Allah Isa. Hai mak, na geuteumé meukawen? Hana. Hana geuteumé meukawen jih. Pakon hana geuteumé meukawen? Geupeusiblah lé Nabi Zakaria, geukeubah lam saboh mihrab. Dalam mihrab nyan bèk la'an taneuk peugah, ijak manusia itamong lam mihrab nyang neupeugöt lé Nabi Zakaria. Binatang nyang halôh han jeuet itamong lam istana nyan. Nyan geupeugöt lé Nabi Zakaria, khusus geukeubah Maryam. Sehingga Allah neupeurintahkan kepada Jibril untuk neupeulahé sidroe nabi nyang deuh tanda kuasa Allah, adak hana ayah, na manusia. Soe nyan? Nabi Allah, malaikat pruh neupruh-pruh ban saboh badan. Hamil Maryam watèe nyan keu Nabi Isa. Nyan keuh keujadian jih. Watèe lheueh lahé Nabi Allah Isa, kan ijak tanyong dum, imé tudohan. Bahkan lé kaum-kaum Maryam watèe nyan ijak tudoh keu Maryam bahwa Maryam itu berbuat serong, bahwa Maryam itu berbuat selingkuh, bahwa Maryam itu berbuat zina. Bermacam-macam ijak tudoh. Neujaweueb lé Maryam, "Bèk tanyong bak ulôn tuan. Tanyong bak aneuk manyak nyang umu 3 uroe lheueh lahé." Soe nan? Nabi Allah, di Nabi Allah Isa watèe nyan di dalam ayôn, geutanyong lé raja, ditanyong lé kaum-kaum, mandum neujaweueb, "Ana khaliqun min khalqin." Lôn adalah makhluk daripada makhluk, ya ja'alallahu lana. Geupeujeuet lé Allah Taala lôn. Lôn kon Tuhan, lôn kon nabi, lôn kon Tuhan, dan lôn kon aneuk Tuhan. Nyang peucaya lé awak kaum Nasrani ngon Majusi. Ipeugah Isa nyan aneuk Tuhan ipeugah. Neujaweueb keu droeneuh, "Ana khalqun." Lôn adalah makhluk cit. Min khalqillah. Lôn adalah makhluk daripada makhluk Allah. Barô teukeujot mandum. Pakon na? Nyang keujeuet, neulakée lé Maryam bak Allah, "Ya Allah, lôn beumeurumpok singoh uroe kiamat, cinta 100% kepada sidroe nabi nyang di akhé zaman nabi nyan menjadi rasul nyang paleng mulia di antara sekalian nabi-nabi laén. Nyan keuban keujadian. Nyan bèk hana toe. Nyang keujeuet hai, meunyoe droeneuh lam agam-agam, kadang na cinta neuh keu sidroe ureueng inong, tapi droeneuh ka lheueh neumeukawen ngon peurumoh droe teuh, pane meukawen ngon gob mah. Phon meukawen ngon gob. Lagèe, ka lheueh neumeukawen. Nyan meunyoe na lam até neuh cinta keu ureueng inong nyan, meunyoe bandua neuh tamong syeuruga, droeneuh tamong syeuruga, ureueng inong nyan pih tamong syeuruga, tapi deungon syarat ureueng inong nyan bèk na lakoe geuh. Bèk enteuk ka na lakoe geuh nyan. Meunyoe ureueng inong nyang na lakoe bandua tamong syeuruga, nyan ureueng inong nyan tamong syeuruga meusigoe ngon lakoe. Tanyoe meunan cit, meunyoe peurumoh teuh tamong syeuruga, itanyoe insya Allah tamong syeuruga, nyan meusapat geutanyoe ngon peurumoh teuh singoh. Droeneuh ureueng inong, kadang ka galak meukawen laén. Ka nyan meunan? Ka galak meukawen laén. Nyan meunyoe ka neumeukawen laén ngon lakoe phon han meurumpok. Keucuali lakoe keudua tamong nuraka. Ka habéh. Ya, deh, ka habéh. Nyoe. Nyan. GKU. Keu nyang meunan? Keumaslahatan umat. Insya Allah, meurumpok seudeukah malam nyoe, tanggai 12 buleuen 9, thon 2022, 1.583.500. Nyang teupeue lah 500 nyoe. Nyoe singoh bèk 500, adak 3000 pih neupeugeunap 'oh limong nyoe deh, oh, neupeu. Ya, lagèe nyan. Nyoe alhamdulillah 1.583.000. Alhamdulillah bak geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala nyang bri raseuki keu aneuk yatim, keu dayah. Moga-moga deungon raseuki nyan bak geutamah lé Allah Subhanahu Wa Taala singoh di yaumil qiyamah, dan meunyoe di donya geulipat ganda raseuki nyang hana tasangka-sangka. Ka jeuet? Na pertanyaan? Beu sesen pertanyaan? Ah, sesen pertanyaan ilèe. Nyan, nyoe alhamdulillah. Poh padum lé ka, ai ka teungoh 11 lagoe. Panyang ka teungoh 11 nyan lé. Apa ta? Nyoe teumanyong inoe kadang poh 2 ijak. Kadang-kadang na yoh gohlom tabaca nyoe, kadang na nyang langsung untuk neuteumanyong. Oh, ma nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bahagia that lôn malam nyoe, yang pertama ini lôn kalon gurèe lôn, Abia, mengingat kepada rekan lôn, yaitu Mandum Pangri. Memang tak ramai sikit lôn. Keukocakan malam nyoe memang sangat, lôn pih terasa umur that itu lom. Ya, ka muda lagi, ya. Muda lagi. Dengan banyak senyum, banyak tertawa, meunan Teungku kan? Ya. Jadi alhamdulillah Teungku, bak taeu suasana zaman semakin maju, ya, dunia semakin canggih. Sang-sang meunurot taeu nyoe, sang-sang ka le that ureueng inong dalam donya daripada ureueng agam. Ya. Nyang meunurot lôn kan? Ya. Cuma malam nyoe sang-sang memang di ureueng agam, tapi nyoe tajak bak sikula, bak pesantren, pajak, bak mall, bak toko, le ureueng inong ureueng agam tu kan? Ya, ya. Cuma lagèe abah Teungku peugah meunoe nyoe, sang nyang brat tapiléh ureueng nyang brat agama dan nyang beriman Teungku kan? Ya. Tapi sayang jih kadang-kadang taeu jameun nyoe Teungku. Ya. Watèe tajak, watèe takalon ureueng mita jodoh, ya, kadang-kadang ureueng kaya sampai ureueng kaya. Ya. Sama-sama ureueng kaya. Ya. Di ureueng gasien sama ureueng gasien. Ya. Meusiumpama jih, aneuk guru, sesama aneuk guru. Ureueng dari buka, sesama aneuk dari buka. Ya. Pakon han geupeugah cara umpama jih, dan teumé sigoe nyoe aneuk wali kota. Ya. Meukawen deungon aneuk guru. Ya. Geulantoe geusumbang laén, geumita lah ureueng gasien supaya jih nak beutamah sama-sama kaya mandum kan. Ya. Atau aneuk pejabat setingkat umpama jih gadis, meukawen ngon aneuk ureueng dari buka. Supaya berkembangkan meunan. Bèk kaya sampai kaya, ha. Nyang watèe tajak bak ureueng pesta nyang pertama nyan, papeuen bungong ka meureuti mandum, nyang kawen aneuk pejabat mandum. Ya. Atau aneuk pejabat ngon aneuk kontraktor kan? Pakon hana aneuk toke sigoe ngon aneuk guru, umpama jih lagèe nyan kan? Mungkin leubeh rayeuk pahala lom nyang keubida aneuk ureueng gasien untuk geupeuseunang. Ha. Ya. Jadi meunoe Teungku, nyan pertanyaan yang mungkin kon pertanyaan, cuma dari lôn mantong peugah. Yang umum. Ya. Cuma keinginan lôn ni, Ya. Apa aneuk droe malèe meukawen? Aneuk lôn tinggai dua droe tu dulu kan. Ya. Tapi meunyoe teumé, setingkat macam polisi atau tentera, si bangga lôn kan. Ya. Memang pilihan itu kan, Bang. Jadi ada umpama jih ureueng nyang kira-kira nyang na gaji lah kan. Baik aneuk apa ni dia, dia meukawen ngon aneuk pelawak. Tapi agama pelawak. Ha, itu nyang pertanyaan lôn tu di Indonesia nyoe atau di Sumatera na tadeungoe ureueng meunikah, biasa jih kon lagèe lôn nyang tateupeue di Aceh, le ureueng agam ba jeulamé keu ureueng inong dulu. Ya. Nyoe na ureueng inong ba jeulamé keu ureueng agam. Ya. Nyan na di Sumatera bak tanyoe dulu. Ya. Nyan nyang lôn neutanyong, pakriban huköm jih meunyoe ureueng inong ba jeulamé keu ureueng agam? Ya. Nah, ban. Karena nyang biasa jih geutanyoe ureueng agam ba jeulamé keu ureueng inong, ha? Ya. Nyan keuh nyan mantong Teungku nyang lôn teumanyong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, aneuk apa ganti? Penghibur lara. Mang promosi aneuk saboh nyan. Nyang kira-kira nyang teuntra, polisi meuhajat ngon aneuk apa nyang saya lakèe laju. Nyang murah jeulamé nyan. Jadi jawaban jih, leumeisa pakon roh sabe-sabe pejabat, pakon han ureueng tarek buka sabe-sabe ngon pejabat, atau mumbek sabe buka-buka jih inan. Jawaban jih, ma qudir yakun wa illam yuqaddir lam yakun. Sesuatu yang geuteukeudi lé Allah Subhanahu wa Taala, itulah yang terbaik pada Allah. Pakon geubeukawen aneuk ureueng tarek buka, sabe-sabe ureueng tarek buka. Teuma hana karu-karuan. Geupeuteuntram lam rumoh tangga. Tapi meunyoe aneuk ureueng tarek buka geubeukawen ngon aneuk pejabat, nyan tiep uroe keu lé pejabat. Kalau kupeugah jameun han kubi meukawen ngon aneuk ureueng tarek buka. Cok, jra keuh. Pasti keuh. Maka geupeujodoh lé Allah Taala nyang kafah. Maka lam kitab, Allah pun berkehendak untuk neuyue kafah. Neuyue peuseurasi antara meukawen, antara aneuk ureueng tarek buka, sabe-sabe ureueng tarek buka. Aneuk pejabat, sabe-sabe pejabat. Bah geumeukawen adeh sabe-sabe kaya. Cit ka geujok lé Allah Taala untuk meukawen. Sabab meunyoe geupeukawen deungon gasien, ureueng kaya meukawen ngon susah geuh. Hai tato di inong nyoe walaupun gasien. Meuseu geutanyoe gasien, tameukawen ngon aneuk ureueng kaya, tanyoe ureueng agam jeuet keu lamiet. Sampai tahormati ureueng kaya. Kiban Rasul, soe mantong, "Man ta'azzama li ghaniyyin faqad dhahaba sulusa dinahu." Soe mantong nyang takzim dan peurayeuk gara-gara kekayaan ataupun tatakzim keu ureueng kaya, gadôh seupeurlhèe agama bak geutanyoe. Maka hana geupeukawen lé Allah Taala aneuk ureueng kaya ngon ureueng gasien. Keubiasaan laju geujok lé Allah Taala leubeh kaya, nyak kafaah dua hai. Nyang ka saboh. Pertanyaan yang kedua, walaupun hana teumanyong neupeugah meunoe, tapi ka lheueh teujaweueb. Pertanyaan yang kedua, peue teuma meunoe? Ureueng inong ba jeulamé keu ureueng agam. Lheueh ba jeulamé, lheueh jok basa treuk. Ba jeulamé secara ijab kabul, meunyoe dari ureueng inong geumé keu ureueng agam, óh lheueh nyan di ureueng agam geujok lom jeulamé keu ureueng nyan, nyan sah. Meuwatèe meukawen Nabi mantong antara Khadijah deungon Rasulullah, nyang jok jeulamé soe? Khadijah keu Nabi. Óh lheueh nyan barô Nabi geujok jeulamé pulang. Nyan jok jeulamé pulang kon gara-gara hana geutueng. Cok pulang di hana geutueng kon. Peue cit? Geupeuijab kabul, nyak sah nikah deungon na jeulamé. Walaupun jeulamé nyan dari ureueng inong keudéh. Tanyoe nyang kira-kira galak teuh keu teungku-teungku bacut nyang na ileumèe. Ka nyoe meunan? Nyan tajok jeulamé dua mayam ilèe. Jeuet dan sah. Dah peue jih? Ya lengan. Lam bèk peugöt huköm meubalek nyoe hanjeuet. Pakon? Sebab an-nisa'u libasukum. Ureueng inong nyan adalah pakaian geutanyoe. Kon geutanyoe dipakai lé ureueng inong. Leumbut ikheun lé ureueng inong, ilôn hai kutueng lé droeneuh ni. Ka kucre droeneuh ikheun lé ureueng inong geutanyoe. Jatoh cre nyan. Han. Nyang mat taleuek, nyang mat nikah, teutap bak tanyoe ureueng agam. Lhèe boh tamilék nikah ataupun tamilék nikah. Deungon lafai, tamilék taleuek bak geutanyoe lhèe boh. Tiga phôn tataleuek, thôn phôn tameukawen, thôn keu-22, thôn sampai na lhèe goe ateueh nama tateumaleuek, teutap han jeuet lé woe. Ka nyoe meunan? Meunyoe ureueng inong, neutaleuek keudeh lôn, payah geuyue taleuek. Nyoe kutaleuek geundreuk meunyoe ka yue-yue. Nyan na rot jeuet taleuek kah? Gohlom, barô reuncana kutaleuek geundreuk-geundreuk beuah. Nyan na geutaleuek teuma. Ya. Meunyoe ka taleuek, barô jatoh taleuek. Ya, keu nyan. Sebab nyang mat taleuek bak geutanyoe, kon bak ureueng, jeulamé nyang mé ureueng agam, kon ureueng, ha, nyan keu nyan selesai jawaban daripada apa geuntée. Ya, na lom? Ha, tak apa, persilakan. Jok mic. Ha, na mic peugah. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin nyoe rot sama cit ngon Pak Geuntée. Ya. Cuma agak beda bacut. Ya. Dalam Quran surat An-Nur ayat 26. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat. Ya. Wat thayyibatu lit thayyibina wat thayyibuna lit thayyibat. Inan geupeugah lam Al-Quran, perempuan nyang keji untuk lelaki nyang keji. Ya. Dan lelaki nyang keji untuk perempuan nyang keji. Ya. Dan lelaki nyang baik untuk perempuan nyang baik. Dan perempuan nyang baik untuk lelaki nyang baik. Cuma meunoe Abi nyang peugah, tanyoe ureueng agam piléh wak inong nyang, nyang gét. Nyang gét. Ya. Kan kamoe agam nyang gohlom gét. Mantong tinggai seumayang, mantong bandit lah atau kiban, kiban cara untuk tapiléh inong nyang gét nyoe. Nyang meunan Abi ya. Jawaban, terima kasih. Di ateueh pertanyaan, mudah-mudahan beupeujroh, beubeureukat, ya Allah. Jadi, jawaban jih peujroh droe lé phon. Lé phon. Tanyoe hantom na seumayang kan? Nyak meurumpok ngon dara barô nyang kuat seumayang. Seumayang droe ni lé. Adakah meunan jih? Tayue drop tulo, bak tulo. Hai, tani drop miriek ngon peue? Tani drop ngon leuek. Ha, meurumpok leuek meunyoe tayue drop bak miriek. Tayue drop, peue na kheun leuek, bak leuek. Ka nyan meunan? Tayue drop meurubok bak meurubok. Nyang meunan jih. Tanyoe meunyoe taneuk cok meukawen ngon aneuk miet dayah, buroh geutanyoe ilée lam dayah. Meunyoe taneuk meukawen ngon aneuk sikula, beugeutanyoe lé meusok-sok geunan lam rumoh sikula. Meunan kaedah. Meunyoe geutanyoe taneuk meukawen gara-gara lagak that-that, tapi aneuk ureueng upo cucoe ureueng pungo, lagée meunoe neupeugah. Keu nyoe, nyang peupungo-pungo droe lé, nyang meurumpok ngon nyan. Meunan jih. Ya, ya, meunan jih cara. Nyan mandum adalah jodoh nyang tiep-tiep tameukawen tanyoe adalah geupeujodoh lé Allah. Peureulée geutanyoe nyak jroh, insya Allah peujroh droe lé. Makanya, tiep malam watée taéh, beuna geutanyoe introspeksi diri. Ingat keudroe, peue treuk nyang buet dosa, peue treuk nyang buet salah. Insya Allah, taubah mandum bacut-bacut. Kadang beureukan beuôt seumayang duha, uroe nyoe seumayang duha. Kadang beureukan beuôt berzikir, uroe nyoe berzikir. Kadang beureukan beuôt bak tabeuet, uroe nyoe tabeuet. Kadang beureukan hantom pernah beuseumayang pih, uroe nyoe seumayang beubeutôi. Hanjeuet meurunoe nyoe pat na, Teungku Jim na inoe, Teungku Muzakir na inoe. Soe lom? Ah, tu pih na, nyang pat bak tu jak. Jak ikot inoe bak toe. Oh, meunyoe droeneuh na meurudu-meurudu, tamong keudeh bak ulôn tuan sigoe. Ya, lagée nyan, dayah Ribatul Muta'allimin. Nyang intat keudeh meudua lhée droe jeuet cit mahai. Nyang hana saboh na pih jeuet cit, hai maksud jih yatim piatu hana saboh na. Hana ma, hana du. Mé bak lôn keudeh. Nyang pre tek tok droe keudeh. Nya? Oh, nyoe biya tu, ai lôn ka jeuet cit. Insya Allah, nyang meunan jih. Peugeubi lé Allah Taala nyang jroh. Ka. Ka beh? Nyang laén kadang na bak ureueng inong saboh. Meunyoe hana tabaca nyoe. Ureueng inong ka? Nyoe pat jai that utang. Ka, hana ureueng inong, ah? Oh, nyan that ureueng inong mandum, ah? Oh, ma jai that ureueng inong mandum, oh. Nyoe ureueng agam mandum. Ah. Saboh-saboh tabaca. Umah. "Assalamualaikum, Teungku." "Teungku, kiban miseue tanyoe rela tabi lakoe meukawen laén, tapi até tanyoe hana ikhlaih dan sabe cemburu." Cemburu tanda sayang. Ayo, Rina. Hai. Até neuh hai tem gleh. Até neuh hana ikhlaih. Até sabe cemburu. Nyang keu nyan ubat até. Nyang keu nyan ubat. Putra ubat até, leumai sa, seumayang malam. Leumai dua, banyak berzikir. Leumai lhèe, meungon ngon ulama-ulama nyang saleh-saleh. Sering geutanyoe seumayang sunat, taputoe droe keu Allah. Tageusut dada watèe ka itimoh cemburu. Tageusut dada watèe ka itimoh dengki. Tageusut dada watèe itimoh hana ikhlaih. Ya Allah, noe droeneuh teukeudi lôn. Lôn ka neukheundak, ya Allah Tuhanku, untuk beuék lôn saba di até-até lôn nyang seudeh that-that. Geutem meukawen laén. Ha, takli. Bak Allah tapeugah watèe teungoh malam. Bak Allah lheueh seumayang tahajud tameulakèe. Óh lheueh tayue bak Allah, "Ya Allah Tuhanku, neuiradah keu linto lôn, ya Allah Tuhanku, beuna aneuk miet geubeuramè bak dara barô nyan." Beutôi. Beumudah raseuki, panyang umu, beuseuhat badan, dan beugeuteumé dara barô laén dua boh treuk. Ka jeulaih, ya? Ah, saboh. Nyan cok. Ah, apa beugöt, ya? Kan? Beuék tasaba, tageusut-geusut dada keudroe teuh, kan? Banyak berzikir, banyak membaca Al-Quran. Tataeu, taingat lé uku, ka iduek honda lakoe lôn, ngon tabaca Al-Quran. Bismillah, aku. Nyang meunan ni cara. Nah, ka. Assalamualaikum, Abiya. Bagaimana ciri-ciri jodoh itu, Abiya? Dan apakah orang yang bercerai itu bukan jodohnya? Jawaban jih, bagaimana cari jodoh? Untuk tacari jodoh, leumai sa meunoe lé phon. Takalon toh ureuëng nyang na iéleumé. Hana taturi, Abiya. Hana geuyue tanyong bak ureuëng laén. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Taeu keujadian jodoh geutanyoe, na seumayang, jeuet tatueng keu linto barô. Na jitaat keu Allah, jeuet tatueng keu lakoe. Keu nyang meunan? Ateueh nama jitem ibadat keu Allah, nyang keu nyan tameulakée bak Allah beujeuet keu jodoh lôn. Óh lheueh nyan kriteria jih, tausahakan beulagée droe teuh. Droe teuh na taibadat, lakoe pih nyang na ibadat. Tateukeudi lheueh tameulakée hana meurumpok jodoh ngon ibadat. Tiep uroe meurumpok sabe jra teuh, ka tameucre. Keu nyang meunan? Peue cre nyan hana jodoh? Jodoh cit, nan jodoh. Nan jodoh ka teukeudi lé Allah Taala. Gata singoh watée lahé ateueh rhueng donya, hai nyak Rosenah, tameukawen ngon Apa Maun. Óh lheueh dicre lé Apa Maun, barô tameukawen ngon Apa Harun. Óh lheueh nibak nyan, barô tameukawen ngon Apa Baka. Tapi hana treb, 5 thon taho. Óh lheueh nyan maté malée ya. Nan jodoh. Sebab pakon jodoh geutanyoe, Allah ka geuteuntukan di umu udeb. Allah geuteuntukan seulama geutanyoe beupisah, lheueh maté geutanyoe ipeurumoh bi meukawen laén. Nyan mandum teukeudi lé Allah. Geutanyoe han ék tateukeudi. Ka. Dan ngon gara-gara cre, nyan berarti nan batas perkawinan geutanyoe. Nan masa geubri jodoh lé Allah. Ya, lagée nyan jih. Teuma tausahakan uroe ngon malam bék sagai-sagai cre, mak. Bék sagai-sagai cabak lidah. Neucre udeh, hai kupike lé lagée nyoe. Teungoh tena laén lagée saksi. Oh, ma kam kumat lom. Peukab. Nyoe, nyoe peukab. Habis ke, ya. Nah, saboh meudan jeuet. Ka. Nyoe, peukab yue sapai nan. Nyang geuh nyang payah cekak bak takue deh. Ha, ka jeuet. Ka jeuet. Bèk sampai rhot mandum, beutah. Nyan ka. Padub boh ka na pertanyaan. Laén ka abéh kan? Laén ingat laju. Assalamualaikum, Teungku. Lôn neuk tanyong. Nyan apa tuléh ndeh. Peue cuma ureuëng kaya dan dari keuluwarga mampu tok nyang jeuet lakée jilamé banyak, seudangkan tanyoe han jeuet talakée. Peue meucéh ureuëng talakée jilamé nyan? Bak ureuëng kaya, meukawen ngon ureuëng kaya, han jeuet lakée jilamé rayeuk. Dara barô ureuëng kaya, tanyoe ureuëng gasien sibagai linto bah. Nyan bék tapeumurah-peumurah jilamé gob. Hai, memang hak adak talakée aneuëk ureuëng kaya. Tapi jilamé nyan mak geuyue kalon bak hirét misel ataupun geujilamé misel. Kiban jilamé misel? Ma jih padum tem kawen jameun. Limong blaih mayam, dan tra aneuëk ureuëng kaya, kan? Itanyoe pih bék talakée limong mayam, 15 ci ék ju. Ban peugah teuma nikah nyan keunyan jatuh cinta teuh. Bék treuk, kutem meukawen gata, katem limong mayam. Payah tem jih ma 15. Kan bah? Ah, lagée nyan jih. Dan di geutanyoe ureuëng gasien kira-kira han ék taék, bék tapeujacoh cinta keu aneuëk ureuëng kaya. Ya, meunan. Oh, nyoe ék, lagée ceurita ureuëng jameun, jak u laôt. Hai keuh jak u laôt, geulakée lé aneuëk raja, meunyoe meukawen ngon aneuëk lôn deungon syarat beuna méuh lhée boh guni. Geupeugah geujak u laôt, hai geupike lé, ka roh meukawen aneuëk ureuëng kaya, teupeugah bak ma geuh. Hai, ngon nyan lakée meukawen hase aneuëk meutuwah, aneuëk raja. Man padum lakée jilamé, lhée boh guni méuh. Pan na mita man. Payah taloh droe bak kubang kubeue lé barô asai tameukawen. Man kiban sejarah? Di aneuk muda, man jadda wajada. Ya, nu. Meunyoe soe nyang yakin, pasti meurumpok. Yakin that meukawen, adak ngon aneuk raja, adak hai maklum. Wak mita. Udah dijak u laôt. Troh u laôt keudeh. Cak-cak grung, tho-tho kring. Tho laôt maté karéng. Cak-cak grung, tho-tho kring. Tho laôt maté karéng. Nyan diapai bak binéh laôt. Tum lé teu laôt. Pum lé teu laôt. Dudoe kalon lé engko karéng. Hai, nyang karéng nyan tho ikheun lé biléh. Tho kan tanyong ikheun. Meumaté di mandum jeuet karéng. Oh, meunyo ka meunan kiban cara teuma. Jak lapor bak cicet, i cicet ilapor bak engko, bak engko turai, engko turai ilapor bak paha, i paha ilapor bak bos laôt. Keuneuk lheueh buet, boh jak jok biyeu sapo. Jak cok lah méuh lam laôt dirudah biyeu sapo lé eungkot. Nyan ceurita jameun. Meunyoe jinoe neujak droe neujak ateueh laôt, pungo. Ya, ya. Sampai meurumpok lhée boh guni, guni méuh digulam ijok keuraja teuhah babah raja lagée lok kaphé beuh. Jadeh cit meukawen. Nyan man jadda wajada. Soe nyang sunggoh-sunggoh pasti meurumpok. Tapi beuyakin, adak beuet meunan cit. Beuyakin bak beuet, insya Allah meurumpok. Bèk tapeugah han jeuet, jeuet, insya Allah geubri lé Po. Tapi beuyakin. Nyan ka. Habéh bèk panyang keunan. Ka. Assalamualaikum, Abiya. Ha. Kiban miseue lagée tanyoe hana geubi peue nyang jodoh. Hana geubi jodoh keu geutanyoe, tapi meunyoe gob sabe na, peue nyang lakée dumpeue na, peue tanyoe ék dosa tameulakée nyang kon-kon. Peue salah geutanyoe nyang lagée nyan? Ha. Lakoe tanyoe, ai tapike, galak keu gob sabe. Geumeu'en cewek lewat WA. Hai. Tanyoe bèk brok sangka keu lakoe. Tanyoe bèk brok sangka keu, watée taeu ka geu-SMS, ka geunyoe geujeh, zanni abdi bi. Zan lagée zan hamba. Itanyoe beugöt tazan ju keu lakoe. Insya Allah, walaupun geumeucewek-meucewek ju keudeh nyan. Itanyoe nyang penting nafakah na geupuwoe, droe geuh na geuwoe, ka jeuet. Meunan. Bèk nafakah tan geupuwoe, droe pih hana geuwoe, nyan lam hèk teuh. Ha, lagèe nyan. Nafakah beugeupuwoe, masalah gobnyan geujak mita judo laén, geujak keunoe, jak keudeh, ha, tapi lam bèk brok sangka. Dan bèk takheun meurangkapeue keu lakoe teuh. Ya, lagèe nyan. Meunyoe bit takheun meurangkapeue, teutap huköm dosa. Nusyuz na nih. Meunyoe leubeh-leubeh takheun barang peue keu lakoe, sampai-sampai tatôp pintoe, takunci pintoe, taproh pireng-pireng di dalam rumoh dikeue lakoe, nyan nusyuz. Huköm ureueng inong nusyuz hana wajéb nafakah bak uroe nyan. Ingat, takheun barang peue keu lakoe, sikrek kalam takheun, neucre keu kudeh. Bèk dua lé keunoe, neucre keu kudeh. Nyan takheun lé geutanyoe ureueng inong. Bak lah, nyan gugur nafakah geutanyoe uroe nyan. Adak hana geubi bu bah bira di nan, lih tanoh cap. Jeuet keu meurangkaho jih. Ya, nyang meunan. Meunyoe sempat uroe boh jakeuet fitrah talakèe cre, uroe meumeugang. Uroe boh jakeuet fitrah talakèe cre lé nyan. Nyan jakeuet fitrah bèk taboh keudroe teuh. Bèk taminta droe teuh. Lanjut tacok talakoe. Sabab pakon deh, gara-gara ka nusyuz. Nyoe hati-hati that bèk jeuet keu nusyuz. Assalamualaikum, Abiya. Izin bertanya sedikit, apakah jodoh memang sesuai takdir atau bisa diubah, Abiya? Memang leumai sa lé takdir Allah, nyan jodoh geutanyoe. Meunyoe taneuk ubah, geutanyoe han sanggob. Min pri pauzis, gudis pauzis. Ka nyan meunan? Manusia boleh merencanakan, tapi Allah yang menentu. Tausaha jeuet jodoh nyan. Tapi meunyoe han geuneuk bi, jeuet bak Allah, le that ureueng nyang usaha. Iban cara nyoe bi tem kawen ngon aneuk lôn jih sabab aneuk ureueng kaya, tabi nyoe, tabi jih, ta-intat rantang, babah iduek intat rantang. Teungoh ijép kopi ka rantang nyoe inan teuduek. Nyang meutoh nyak jodoh ngon aneuk tanyoe. Meunyoe geuneuk kheun lé Allah Taala han jodoh, walaupun kai bahua-bahua mantong nyan aneuk tanyoe, teutap han jodoh. Jodoh itu adalah sebuah takdir Allah. Jeulaih? Ha, ka. Nyan tu. Assalamualaikum, Abiya. Saya punya problem, ha, dengan jodoh. Orang bilang saya bujang lapuk. Saya bujang lapuk hingga usia hampir kepala empat. Karab troh 40 thon. Ha, belum juga mendapatkan jodoh. Bahkan kian hari rasa percaya diri semakin terkikis. Pertanyaan, Abiya, bagaimanakah untuk membangkitkan kepercayaan diri sehingga saya tidak terminder, terutama terkait dengan lawan jenis, dan adakah amalan-amalan yang mendapatkan jodoh? Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Na baca ya? Baca sampai-sampai setiap setelah tahajud. Setiap setelah tahajud, baca, beuet jaroe. Insya Allah geubri jodoh lé Allah. Geupeumudah rezeki, cit kana judo keudroe. Tanyoe hanjeuet minder. Karena makhluk semua itu adalah makhluk patong Allah. Bèk sampai terkikis gara-gara han jitem watèe phon taneuk meukawen, keuneulheueh buet ka 40 thon hana meurumpok. Hei, manusia bukan seorang. Jodoh pun bukan dijadikan hanya dia seorang. Ingat beugöt. Bèk tapike tanyoe jodoh tanyoe gara-gara aneuk Pak Camat, aneuk Pak Bupati, aneuk Pak Danramil. Ateueh nama jih hana jodoh, laén tamita. Nyang meunan cara jih. Meunyoe bit jih han item, taci tes lé phon. Ha, ék asé. Tacot ngon reunong buloh, tadong di jiôh, tapupa geulawa. Nyang meunan cara. Nyan lé phon. Oh, bit jih hana jodoh nyan, beurangkat. Itulah bukan jodohku. Bèk kecewa gara-gara jih. Bèk putus asa. Jodoh tak usah dikejar-kejar, tapi tetap ada di mana-mana, walaupun kita tidak kejar entah dia di mana. Nyang penting dah lagi. Bèk tapike susah that tamita jodoh. Jodoh tetap na geubri lé Allah. Cuman meunoe, tausaha. Allah geubri geutanyoe sifat iktisab wal ikhtiar. Usaha ngon keupilihan. Aneuk ureueng mupo, cucoe ureueng na ileumèe agama, Talakée, han jitem. Talakée u yup nibak nyan lom. Aneuk-aneuk Teungku Imum ka jeuet. Hana item jih aneuk Teungku Imum, aneuk Teungku Bileue han item. Nyang mana jih mantong. Pokok jih usaha, tetap kita berusaha. Sebab hak bak Allah geubi keu manusia nyoe ikhtiar wal iktisab. Hak bak Allah ijad wal i'dam. Jeuet geupeujeuet, jeuet hana. Nyan harus bak Allah. Geutanyoe harus yakin, buet nyang tanyoe peubuet nyoe kon buet tanyoe, buet Allah. Jeulaih? Bèk sampai teungit-ngit po ngong-ngong. Kalian tunjuk nyang keureudah. Bèk lôn baca tasot. Nah. Assalamualaikum, Abiya. Saya menyintai seseorang perempuan. Sehingga saya selalu mendoakannya dengan menyebutkan namanya, dan saya juga meminta doakan agar dia di setiap sujud terakhir saya dengan membaca Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Sambil saya niatkan agar dijodohkan dia dengan saya. Allah, Allah. Sebut langsung namanya di dalam hati saya itu. Bagaimanakah itu, Abiya? Apakah dia itu menjadi jodoh saya? Itu jawaban ka lheueh lôn bri meunoe. Ma qudir yakun wa illam yuqaddir lam yakun. Hék tameudoa, jeuet bak Allah Taala geubri, jeuet han. Bèk tuwoe, sifeuet Allah na geujok sifeuet harus. Sifeuet harus bak Allah boleh menjadikan, boleh meniadakan. Jeuet geupeujudoe, jeuet hana, walau hék tameudoa. Sebab doa nyan tanyoe nyang meulakée. Hak Allah Taala jeuet geubri, jeuet han geubri. Kadang kon nyan judoe tanyoe keuneuk bri keu ureueng laén, geupeulakée nyan sidroe teuntoe. Man kiban cara ka judoe, ya. Kiban cara teuma lôn ka teucinta brat that-that, tarek cinta lagée bunoe lôn peugah. Hati-hati, berlahan-lahan di dalam berlangkah untuk mencintai kepada orang lain. Jangan ke situ terus. Bèk sampai keunan-keunan, ata-ata terus tentu. Bèk lé. Nyang keu nyan tarek. Kira-kira nyan kon judoe lôn. Berarti bèk sampai talanjutkan cinta yang sudah tumbuh di dalam hati. Kan dari mana datangnya, gimana? Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata terus. Kon ka aneuk ati. Kadang ka aneuk aki. Hai, memang cinta watèe ka timoh di dalam dada, belum pasti itu sebagai jodoh. Ingat beugöt ya. Maka kiban geuatô lé Allah Taala lagèe nyan leubeh göt tahadapi dengan hati yang senang. Ka, bèk panyang lé. Assalamualaikum, Abiya. Teungku, katanya cari jodoh yang saleh. Tapi ada kepala rumah tangga yang saleh dan bisa jadi imam masjid. Tapi selalu marah-marah dan tidak berhenti main game. Jadi bagaimana menurut Teungku untuk memilih jodoh yang benar-benar saleh? Hai, ata makna saleh? Makna saleh lé meupeue nyoe hana meupeue makna saleh, maka geutanyoe lagèe nyoe. Makna saleh yang pertama adalah manusia yang terpelihara daripada maksiat besar, yang kedua terpelihara daripada maksiat kecil. Óh lheueh nyan selalu dia berbuat taat, baik taat itu di dalam hatinya maupun taat itu di dalam jawarehnya, anggota tubuh. Nyan nyang kheun saleh. Ateueh nama hantom pernah geupeubuet buet dosa, dosa rayeuk hantom pernah geupeubuet, dan dosa ubit hantom pernah geukeureuja, peurintah Allah na bak geuhnyan, amar ma'ruf nahi mungkar na bak geuhnyan, nyan nyang saleh. Óh watèe ka saleh, taneuk lakèe aneuk geuhnyan. Ka jeuet. Teuma hai Teungku, tiep uroe geumeu'en game, tiep uroe laloe geungoh HP. Nyoe hana saleh, salah. Ya, meunan. Teuma talakée aneuk gobnyan jeuet meunyoe taneuk peusaleh. Kadang aneuk geusaleh, gobnyan hana. Mai Teungku, watée taneuk meukawen treuk, barô saleh, watée keuneuk ujab kabul barô saleh. Sah cit meunikah. Meunyoe wali untuk geupeunikah aneuk, gobnyan bék pasék seulama sithon. Nyan meunurot haba Imam Ghazali, haba Imam Malik. Geupeugah sithon yoh gohlom geupeunikah aneuk beuka awai geutobat. Ka nyoe meunan. Teuma singoh keuneuk peunikah aneuk uroe nyoe geutobat, geutobat. Barakal meu'en game, meu'en nyoe, meu'en chip, ma habéh macam agen peue agen dum mupéng na nyan. Ka nyoe meunan. Nyoe uroe nyoe barô geutobat. Meunyoe bak peundapat Imam Syafi'i meumadai, ka jeuet dan ka sah. Teuma Teungku lheueh nyan tuha droe nibak duen nyan kon lé urusan nyan. Aneuk gata lé nikah, gata ka jeuet. Teuma lheueh nyan lom, geuneuk lôb nuraka lheueh nyan. Nyan meunan jih glah-glah langkah. Bèk tapike tanyoe gara-gara singoh ka brôk akai lom hana sah lé nikah. Ka sah. Kadang aneuk jih saleh, yah itan saleh, hana peue-peue. Ha. Ladôm na nan mantong saleh, ureueng tan saleh. Ka beh? Ka. Assalamualaikum Teungku. Pernah saya baca bahwa jodoh itu sudah ditetapkan. Tapi pernah juga saya baca bahwa jodoh itu sesuai dengan ikhtiar manusia. Jadi bagaimana tanggapan Teungku mengenai hal tersebut? Ya, ne? Leumesa jodoh ka geutuléh. Oh lheueh nyan, peue meunoe saboh teuk, jodoh nyan payah tausaha. Ata meunoe jawaban jih. Sifeuet ikhtiar ka geujok lé Allah. Oh lheueh geutanyoe tausaha, oh tanyan kon jodoh geutanyoe. Ka nyan, hék tausaha, tacako. Ya, lagèe nyan. Tacako, tapeugah haba, tatelepon, talakèe lom, tapeugah beugöt-göt, rencana keuneuk meukeuluwarga, tèk meukatok. Oh tanyoe han si item. Berarti nyan puwoe bak hakikat. Hana geuteukeudi lé Allah Taala untuk nyan jodoh geutanyoe. Tetapi walaupun hék tausaha, tapi ata bunoe hak mubagi-bagi, raseuki mujumba-jumba, toh nyang geubi lé Allah Taala, itulah jodoh anda. Ya, meunan jih. Bèk kabuet teuh. Ya, lagèe nyan. Nyan ka. Masalah takdir, pada hakikat jih, teutap ata teukeudi Allah nyan jodoh. Walaupun geutanyoe hék tausaha. Ka habéh. Apakah kewajiban dan tanggung jawab ayah tiri? Apakah ada kewajiban nafkah seperti uang sekolah dan lain-lainnya untuk anak tiri? Ya, lagèe nyan. Nyoe ayah tiri. Hai. Ayah tiri wajéb geubi nafakah gobnyan. Keu soe geubi? Keu ma. Keu ma. Teuma aneuk, na padub droe aneuk nyang meukawen lé ma, meunyoe lam huköm peundapat Imam Ghazali, meunyoe ka tacinta keu ma, beutacinta keu aneuk. Ya, lagèe nyan jih. Teuma meunyoe huköm rot nafakah, nyan dari ma. Tapi meunyoe ayah tiri, nyan teutap lagèe ayah droe. Lagèe ayah droe. Na raseuki. Ayah tiri geubi keu ma ilèe phon. Leubeh bak ma, jok keu aneuk. Saboh treuk, ayah tiri tidak suka kepada anak. Nyan kalom. Apa hukumnya? Bawa peue meutuléh nyoe? Lam kurung, bawakan istri janda, apa hukumnya? Nyoe peue nyang hana geutrang deuh. Ayah tiri tidak suka kepada anak. Ya, lagèe nyan. Nyoe hana teupeue geutuléh. Apakah hukumnya? Nyan peue bawakan istri janda. Apa hukumnya? Bawaan istri janda. Ya. Oh, anak bawaan. Ata kurong meunampai dua, koma nampat. Nah, bawaan istri. Hai, ayah tiri tidak suka kepada anak. Anak bawaan istri itu apa hukumnya? Nyan inoe masalah ayah tiri hana geutueng aneuk, nyan hak ayah. I geutanyoe watée baroe jih tapeugah peujanjian ngon calon linto barô nyang keudua teuh nyan, tapeugah beugét-gét, "Ilôn hai abang, na aneuk ilôn lhée droe, neutueng lôn, neutueng aneuk lôn." Oh hai ku ilôn, kutueng kah. Kutueng kah mantong, keu aneuk bék. Nyan meunyoe taneuk tem, meunyoe taneuk tem, tatem laju. Meunyoe hana taneuk tem, sama dengan taneuk ubah aneuk. Itanyoe ureueng agam meunan cit. Meunyoe taneuk cinta keu inong janda, nyan cinta keu aneuk-aneuk jih beuna. Kadang-kadang leubeh-leubeh aneuk yatim. Nyang meunan jih. Beuna tagaséh sayang keu aneuk yatim nyan cit lom. Nyang meunan jih. Pakon nyan meurumpok keubahgiaan. Sebab pakon tagaséh sayang keu ma, beutagaséh sayang keu aneuk. Meunyoe teukeudi han geutueng aneuk, paki teuma hana geutueng aneuk. Hana geutueng aneuk. Ka hana geutueng. Ijak meusapat-sapat teuma ngon ayah, ngon yah ui jih nyan paki, hana huköm hareuem nyan. Pakon? Sebab nyan ka jeuet keu ayah droe jih. Ayah tiri nyan geukheun kawen musaharah. Cinta musaharah meunoe. Geutanyoe tameukawen ngon sidroe ureueng inong, nyan ma jih lagée ma tanyoe. Tupéh jaroe geutanyoe ngon jaroe ma tuan teuh, walau ka lheueh tatueng seumayang, teutap han jatoh, hana runtoh uduk. Pakon? Sebab ka lheueh tameukawen. Soe-soe? Nyang peurtama, ma tuan. Nyang keudua, lakoe aneuk. Lakoe aneuk. Ka, óh lheueh nyan aneuk tiri. Nyan mandum bab musaharah. Han jeuet meukawen seulama-lamanya, walaupun ka tacre peurumoh di keudeh. Taneuk meukawen ngon ma tuan jeuet? Han jeuet. U rumoh sakét jeuet taba? Jeuet. Tamé umrah jeuet keu mahram? Jeuet. Walaupun peurumoh dia ka meuninggai, dia ka jameun. Nyang ka jeulaih, eh? Sebab ma lakoe, ma tanyoe. Yah lakoe, yah tanyoe. Ma peurumoh, ma tanyoe. Tiep-tiep tameukawen ka jeuet peuet boh ma tanyoe. Padum? Peuet, ma droe teuh dua. Hai mangai ah. Lihat, ma peurumoh. Nyan beuingat nyan. Ya, lagée nyan. Ka. Óh lheueh nyan, Teungku, bagaimana, bahasa Indonesia beu, bahasa Aceh beu. Teungku, bagaimana meunyoe linto barô tanyoe geumeukawen hana geupeugah bak geutanyoe, dan watée ka geumeukawen, ka inong phon hana geubri nafkah lé geuhnyan, seuhingga ureuëng inong geulakée cre. Tulông Teungku peugah huköm nyan biôk gét. Hai mak, meunyoe linto barô tanyoe ka meukawen laén, hana geupeugah-peugah bak tanyoe, hana peugah geutan lagée deh, urusan tanyoe. Meukawen, meukawen laju. Teuma Teungku, hana geupeureumeun keu kamoe lé, dosa? Sidroe lakoe hana peureumeun keu peurumoh nyang mantong dalam bab peurumoh. Meubaleueh tacre mantong wajéb tajak saweue. Meubaleueh tacre mantong wajéb tabi rumoh, wajéb tabi maskan. Seulama masa iddah wajéb bi nafakah. Meunyoe teungoh masa hamil tacre peurumoh. Ingat beutôi. Teungoh masa hamil tacre peurumoh, wajéb bi nafakah sampai lahé aneuk. Na umpama nyan, bèk tapike nyoe, tah ka jak ma, keu jak ma, seh. Jeulaih kan? Lé ureueng agam nyang bengong. Na jeulaih ya. Hati-hati that ya. Bèk tapike lé cre ka glah langkah hana. Itanyoe ureueng inong hana geubi nafakah lakèe. Leumai sa talakèe ata keuwajéban tanyoe. Jameun jeulamé hana geujok lom, lakèe pulang. Nyang ka saboh. Nyang keudua, nafakah hari-hari hana geujok, lakèe. Nafakah wajéb, nyan itanyong lé gob. Nafakah wajéb, nafakah wajéb pruet. Nafakah wajéb bu, nafakah wajéb udôm. Minyeuk beumacam-macam sampai troh keu aneuk, wajéb geupuwoe lakoe. Walaupun ka cre geutanyoe. Kon nyoe meunan. Teuma bukak, hai Teungku, ngon kamoe pih hana cre, tapi dara barô laén ka meukawen laju. Nafakah baten na wajéb gak puwoe dayong? Nyang ka tahu. Hai, hai mak. Meunyoe nafakah baten hana wajéb, nyang wajéb waw kasam geukheun lam kitab. Nyang wajéb peue? Waw. Peurumoh phon 3 malam. Peurumoh keudua, 3 malam. Keu nyoe meunan. Peurumoh keulhèe, 3 malam. Óh watèe troh masa giliran geukheun watèe masa kasam, nyan wajéb woe, walau hana berhubungan suami istri keudéh. Nyan bèk salah-salah surah, ya. Kamba, kan? Muhun teuh keudéh. Geuéh sabe. Bah geuéh keudéh. Sakét gadang. Meunan. Bèk kheun-kheun barang peue jih lé. Nyang ka jeulaih, eh? Ka jeulaih, eh? Oh. Nyang ka. Oh. Namun bèk tuwoe-tuwoe, nafakah baten hana wajéb, nafakah pruet wajéb. Ya, woe wajéb. Meunyoe seulama ureueng inong nyan mantong taat keu lakoe. Meunyoe ka nusyuz, barô hana wajéb. Ya, bèk dawa-dawa singoh bak jak bak mahkamah. Assalamualaikum, Abiya. Enggak tadi. Saya mau bertanya, Abiya, lebih baik mana melakukan kerajinan tangan menstruasi daripada harus pacaran? Mohon penjelasan, Abiya. Maka mohon maaf. Hai. Menstruasi nyan huköm jih meunyoe ngon jaroe hareuem. Meunyoe ngon jaroe hareuem. Ingat, cuman bermimpi, hana masalah. Nyang lagèe nyan, lam bèk ngon jaroe. Lam haleue ngon jaroe halilah. Jaroe peurumoh. Ka nyan, meunyoe ngon jaroe peurumoh, haleue. Tanyoe tajak bak Prodia. Ya, tajak bak Prodia. Iyue jak peuteubiet mani untuk ikalon. Dumna hebat mani tanyoe, peue na beunih jenis manusia ataupun kon? Ataupun hana. Ya, lagèe. Aduh, watèe culok lam nyan teuk macam di teubiet inan. Kadang lé tapajoh boh timon cue, kadang di boh timon na teubiet. Kadang lé tacue ka menggo bala. Watèe inoe inan ka boh ata ka menggo. Ka. Pulang dia tu. Nyan meunyoe ngon jaroe peurumoh haleue. Nyang hareuem onani. Ha? Hareuem ngon jaroe droe teuh hareuem. Ka. Watèe troh sinan bak Prodia nyan hana peurumoh teuh meuteue. Iyue mita beuna pokok jih peuteubiet, hana cara peuteubiet keucuali ngon jaroe. Buet hareuem. Buet beudôh dicok teuk ata geutanyoe nyan dipeugöt keu aneuk. Nyoe huköm lôn peugah. Huköm cangkok, cangkok jantung, cangkok nyoe, cangkok jéh, untuk cok mani, peubloe, bermacam-macam. Inong ka na inoe. Ingat beugöt. Ah, bayi tabung. Tacok mani droe teuh deungon jalan hareuem, buet cok hareuem. Ipasoe dalam rahim peurumoh seucara medis. Ka nyan meunan? Lahé aneuk ngon aneuk droe teuh. Ka, walaupun bunoe buet hareuem. Ka. Óh lheueh nyan, cok seucara haleue, peutamong seucara hareuem. Contoh, itanyoe ureueng carông, ipeuteubiet mani teuh lé peurumoh droe teuh. Crup ipasoe lam plôk, ikubah lam geulokaih gèt that, ipeubloe keu ureueng nyang hana-hana aneuk. Ituléh nyoe mani Ronaldo meuteue. Nyoe gara-gara geutanyoe nyan na. Meuteue nyak carông bèk bola aneuk teuh. Ka, Nyang peureulèe taneuk peugah, huköm aneuk nyan singoh tupo aneuk. Hai tupo aneuk. Aneuk Ronaldo, walaupun lahé bak rahim peurumoh geutanyoe. Beuingat, saboh surah nyang haleue, lhèe boh surah hareuem. Woe nyang ata droe teuh sah keu droe teuh, leumesa tausahakan deungon jaroe peurumoh droe teuh. Sebab kadang-kadang rot normal han item lé. Ka nyoe meunan? Rot jaroe peurumoh ipasoe, óh lheueh nyan ipasoe lam rahim peurumoh, sehingga na aneuk nyan aneuk haleue dumpeue bansa droe teuh, keuturonan droe teuh, ata droe teuh. Teuma hana meulalui normal sagai mantong. Nyang ka jeulaih? Nyang laén mandum lagèe aneuk ata tacok watèe manyak. Oh, ilôn kucok aneuk i rumoh sakét saboh, tabayeue ongkoh meulahirkan, nyan aneuk gob cit. Watèe rayeuk singoh, hana wajéb pusaka keu jih watèe maté tanyoe. Watèe rayeuk singoh, jih ka gadis jak com-com lé tanyoe, hareuem aneuk Ronaldo. Jeulaih? Ha, nyan singoh beuingat nyang huköm nyan. Na peugah-peugah lé nyan. Nyan kheun bayi tabung. Nyang bèk hana peue moh cara tabung. Niak bloe idéh meuti Jakarta na meukat nyang saboh plôk nyan. Padub 50 juta. Beudah ipasoe aneuk gob, aneuk awak peue, awak raya talak. Lagèe nyan. Nyang keumpat, nyang beuingat nyan cara. Nyang haleue ata droe teuh dumpeue droe teuh. Tapi teuma buet sagai hareuem rot peuteubiet ngon jaroe droe teuh. Hôi peurumoh droe teuh, barô peuteubiet ngon peurumoh. Nyan barô haleue. Nyan saya surah. Jeulaih kan? Hantom deungoe beureukat? Ha, malam. Ha. Sampai nyan kali? Ka. Ka jeulaih ya, ureueng inong ka jeulaih kan? Ha. Assalamualaikum, Teungku. Seorang suami yang selalu menyakiti hati istrinya, baik dengan perkataan maupun dengan perbuatannya. Padahal seorang istri tersebut itu telah berbuat kebaikan kepada suaminya. Apakah istri bisa masuk syurga karena suami yang selalu benci kepada istrinya? Nyan, gata pertanyaan. Ureueng inong selalu baik hati kepada geukhadam, geurah bajèe, geurah pakaian, dumpeue-dumpeue, abéh that geukhadam. Andai jih adak ka tuha pih geusayang cit, teuma lakoe hana kalon lé sabab ka bèe bako. Hai sabab ka tuha deuh ka bèe bako, baroe jih batèe meusipak, salah aneuk batèe. Uroe nyoe watèe ka tuha, batèe meusipak, buta ka hai peurumoh. Nyoe beukon. Sabab ka hana lé lagak teuh keu nyoe mak. Lantaran kulét ka kundo, ka krot, mata ka hana gantang lé. Yang namun selalu mengkhadami terhadap, tapi suami benci selalu terhadap istri. Bagaimana? Apakah istri itu masuk syurga? Insya Allah masuk ke syurga. Tapi bèk tapeusakét hati. Ubé ya ék takadam tapeugah, "Alah ya bui, ibu ku beugöt ma ilong pih ka sakét, aneuk pih ka sakét." Hana teumpat lé lagèe jameun, kiban tapeugöt man nyoe ka tuha bèk beungèh meunan. Peugah nyoe, peugah jih tu. Lalu kupeugah keu mita laén saboh. Oh, ka jeuet kuat mita. Beudôh tanyoe ureueng inong nyang mita jih barô saboh. Ya, lagèe nyan. Tapeukawen nyoe keudeh tajok jih lamé bacut. Oke. Asai banyak jeuet sekali. Ya, kasih. Ha, kemudian. Oh, na lom. Na, oh, pai lom. Tabot. Oh, na le mantong. Assalamualaikum, ya. Tabrak. Apakah benar jodoh itu cerminan diri? Karena banyak yang saya lihat istrinya baik tapi suaminya tidak baik ataupun sebaliknya. Memang watèe takheun dalam udép nyoe, nyoe udép dalam keadaan senang dan nyoe pula udép dalam keadaan susah. Ladôm geubri seunang lé Allah Taala, geupeujudo sama geuh akai bandua. Ladôm kon bak judo, geubri Geubri seunang lé Allah Taala bak raseuki tu. I rumoh karu aju. Han, aneuk pih ramé aju. Nyoe mak, keuseunangan jih kadang-kadang nyoe gara-gara keubahagiaan. Kadang-kadang cit geubri jodoh lé Allah Taala, geutanyoe nyang lagak roh tameukawen ngon lakoe brok. Lakoe itam geudeh. Ladôm geutanyoe nyang agam lupa that ganteng, jameun rata ureueng inong teuh diincar tanyoe. Oh, watèe tameukawen ka ngon inong janda. Nyan nyoe adalah sebuah jodoh. Tapi geutanyoe han jeuet tapungkiri apa saja yang telah diiradah oleh Allah. Nyan memang silagèe nyan geupeu udép. Kadang-kadang meunyoe sama-sama lagak, sama-sama ego. Meudoh lom, ambo lam udang, laén keupiting. Meudoh lom lahé laén bandum kok tieng. Nayum sama sekali. Ya, dia benar bicara. Yang keempat, makanya jih kadang-kadang geubri jodoh ureueng kaya ngon ureueng gasien. Nyang geubri kaya-kaya, sama-sama buhak. Ataupun sama-sama angkuh, maséng-maséng na moto droe, maséng-maséng na ajudan droe. Di Dara Barô na ajudan droe, di Linto Barô na ajudan droe. Ka geuh ngon ajudan na oleh jak. Ngon leubeh ngon ajudan. Ya lagi meukaru deungon ajudan. Oh, bahaya. Maka oleh karena nyan, toh jodoh nyang geubri lé Allah Taala itulah yang terbaik. Nyan lagèe bèk takheun barang-barang, bèk ôn watèe ka tuha hamé taeu lé geupeurumoh, hanjeuet. Ibarat peugah man, jameun ka tamudép teunang-teunang. Watèe ka tuha hamé taeu, ulo-ulo dayong. Nyan lagèe nyan, ka habéh nyan. Ka. Hai na meurihèk nyoe. Ka. Assalamualaikum, Teungku. Izin bertanya, Teungku. Gèt. Bagaimana cara bisa diketahui lelaki itu yang setia? Wala tas'al ma tu'maru, faf'al ma yaf'alun. Ya, lagèe. Bèk tatanyong peue atra buet jih, tetapi taeu peue atra ipeubuet lé jih. Jelas? Itanyoe cara taeu linto barô nyang seutia, kesetiaannya nampak oleh perbuatannya. Nyang keujeuet, ureueng ladôm peugah-peugah mantong, "Aku setia padamu, kasih sayang padamu, engkaulah satu-satunya kekasihku dalam hidupku. Tanpa diriku, tanpa dirimu, aku ini hampa dalam hidupnya." Eh, malam. Nyan haba mantong lé. Memang kiban sejarah. Taeu ureueng nyan na ibadah, na. Taeu ureueng nyan na seumayang, na. Taeu ureueng nyan na seutia, biasa taloh meunoe jih. Tanyoe ureueng agam, watèe taloh keu peurumoh, nyan peurumoh nyan lam rumoh tangga jih na seutia keu ma jih. Na tom peureunah tadeungoe meucukheng nyoe, tiep uroe peuke. Teuma hai Teungku, ha, teuma lom gampông ideh Lôn Butôh, itanyoe inoe i Samalanga. Ka nyang mana? Nyan taeu jih rot biasa dipék bak sneck nyoe. Map deh ka ipék bak sneck. Ka taeu teungoh impake. Ya, hana ipék Teungku hai ata nyan. Nyan cerita anda nyang hana ipék jih. Ya ipék nyang gét-gét tok. Nyan tatanyong bak ngon. Nyan tatanyong bak ngon. Bèk tatanyong, wala tas'al minhu, bèk tatanyong bak jih, tetapi tatanyong bak ngon, bak ngon jih. Ngon soe meungon? Fas'al qarinahu, ngon soe meungon dan kalon qarinah. Meunyoe meungon ngon ureueng mukat meunyoe ata, pasti bèk meunyoe ata. Meunyoe meungon ngon ureueng malém, pasti jih galak keupada ileumèe. Meunyoe meungon sabe-sabe jahé, pasti jih nyan ureueng jahé. Nyang meunan jih. Maka lôn peugah bak droeneuh hai aneuk muda, neumeungon ngon ureueng malém walaupun droeneuh paleng bangai. Keutimbang droeneuh paleng malém, tapi neumeungon ngon ureueng jahé-jahé. Nyan na gét. Kiban kaedah jih keu lé Imam Ghazali, "Berkawanlah kamu dengan orang yang pandai-pandai, walaupun kamu yang paling bodoh. Berkawanlah kamu. Berkawanlah kamu dengan orang yang pandai-pandai, walaupun kamu yang paling bodoh." Balek tiga treuk. Bahkan, berkawanlah kamu dengan orang yang paling pandai-pandai walau kamu bodoh. Jangan kamu berkawan-kawan dengan orang yang bodoh-bodoh sementara kamu paling Pandai. Sebab pakon? Pandai nyang na bak geutanyoe gadôh, ipeugadôh lé ureuëng bodoh. Ha, meunan jih. Maka tameungon lé tanyoe ngon ureuëng carông-carông, nyak carông tanyoe, walau tanyoe paleng ketimbang daripada tameungon ngon ureuëng bangai, tanyoe paleng carông, leubuet tanyoe bangai. Meunan jih. Ya, gampang. Ya. Nyang meunan cara mita jodoh. Ka. Assalamualaikum, Teungku. Lelaki yang baik dan betul, ha, lelaki yang baik dan betul cinta adalah lelaki yang menyegerakan dan bergegas bersiap-siap untuk meminang dan menghalalkan sang wanita. Lalu, jika seorang menunda-nunda dalam menyegerakan nikah karena ilmu, yaitu di dalam dayah, menuntut ilmu di dalam dayah, apakah lelaki baik dan patutlah untuk kita tunggu? Ya. Nyoe geutanyong lé ureuëng inong bak geutanyoe. Peue tanyong? Sidroe ureuëng agam geucinta geutanyoe. Tapi di ureuëng agam nyan geuteulat-teulat nyan. Gara-gara geupreh dang le gak beuet ilée treb that. Meunyoe biet hai dek tacinta keu lôn, tapreh 7 thon taleuwoi Samalanga. Ka nyan meunan. Nyan ureuëng inong meunyoe memang lagée nyan geumeungaku lé sidroe ureuëng agam, beutôi geujak beuet, beutôi geutem ngon tanyoe, insya Allah dipersilakan untuk meukawen laju. Hana peue-peue, untuk tapreh laju. Ya, lagée nyan. Meunyoe kira-kira, meunyoe tapreh takot meukawen laén treuk, nyan tanyoe ka troh judoh laén baki. Ka nyan meunan. Nyan istikharah. Nyan sagai. Putra nan seumbahyang istikharah. Pak, malam Hameh ataupun malam Jumat, adakala malam Senin. Pajan tapeubuet? Oh lheueh taseumbahyang Isya karab taneuk éh. Taseumbahyang dua rakaat istikharah, tameulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe judoh lôn nyang mantong di Samalanga nyan meuteungoh jak beuet, nyan judoh lôn neupeujadeh, ya Allah. Tapi meunyoe kon judoh lôn dan brok meunyoe teukeudi meukawen ngon lôn, ya Allah Tuhanku, neupeugadôh dalam até lôn ingat keu nyan dan neupeujudoh lôn ngon ureuëng laén." Nyan meulakée watée malam. Nyan na doa seumbahyang istikharah tadi. Nyang keempat, nyan adalah tindakan yang paling utama adalah istikharah. Nyan, hana treb lé dua ôn treuk. Assalamualaikum, ya. Nyan, yang mulia gurée ulôn tuan. Lé, soe nyoe hom. Aneuëk agam ka lheueh tapeukawen. Kiban jeuet taatô, Teungku mohon, Teungku jelaskan. Terima kasih. Aneuëk agam ka lheueh tapeukawen, peue pasai taatô? Teuma tayue jeuet, tayue takzim tanyoe. Lambek taatô jih. Hai neuk, nyan hai neuk meutuwah jameun watée kajak sikula ideh Bayan Al-Araniri di Banda Aceh, lôn peusikula. Uroe nyoe gata hai neuk meutuwah ka berhasil kana keureuja dan kana gaji. Wajéb kabi péng keu lôn hai neuk meutuwah lam sibuleuen 500 ribée. Ka nyan meunan? Nyan taatô lagée nyan meuseue. Eh, jeuet Teungku? Jeuet. Meunyoe keu aneuëk agam. Jeuet. Meunyoe keu aneuëk agam. Meunyoe keu aneuëk inong? No way. Tidak boleh. Nyan, meunyoe keu aneuëk inong, jih ka jiatô lé lakoe. Tieb-tieb kali tapi ijab kabul, ulôn peunikah aneuëk ulôn tuan keu gata deungon nyan lamé 20 macam tunai. Nyan urusan jih deungon peue. Hana ibu-ibu deuk. Mah na gét jaga, keutan keudeh, ka keuh, singoh brok keudroe. Sampai tapeugah beugöt-göt, ka jaga lakoe beugöt, walaupun lakoe hana jaga kah. Lagée nyan, ka. Kemudian, ya. Assalamualaikum, Abiya. Saya mau bertanya, Abiya. Lebih baik mana melakukan kerajinan tangan ka deuh goyo. Ka tasarung. Aleuh nyan. Ha, aleuh tapeugah, ka deuh keunong. Ha, ka lheueh ata bunoe nyan huköm onani meunoe. Ya, lagée nyan. Bagaimana hukum suami peue sodomi? Sodomi takut istri, nyan ka sama gata meunoe cit. Padahal suami mampu dan ingin untuk menambah satu lagi, tapi tidak berani. Hai, hareuem sodomi. Sodomi peue roh? Onani je? Kon? Agam ngon agam. Hareuem. Hareuem agam ngon. Nyan beuingat. Huköm liwat. Liwat nyoe lam bab nyoe treuk, nyoe kitab nyoe pajan-pajan na keunong lôn, lôn baca. Nyan, huköm liwat. Huköm liwat sampai payah seupot. Huköm liwat sampai payah peuplueng. Huköm liwat sampai payah pinah, beugadôh, taghrib. Bahaya huköm liwat. Nyang lagèe nyan jih. Hanjeuet agam sabe agam, inong sabe inong, LGBT. Liwat? Hah? Bagaimanakah hukum suami-suami takut istri? Yo saboh treuk, yo, dua baca saboh treuk. Inoe lakoe le yo keu peurumoh. Hang jeuet meukawen saboh treuk, entra yo keu peurumoh. Geumubuet di sabe-sabe agam. Lagèe nyan. Nyan teutap huköm hareuem, hana meudaleh jih. Peue pasai yo atô peurumoh? Peue peurumoh han tukang atô tanyoe, peue tanyoe atô peurumoh? Tanyoe ya atô, meunyoe kira-kira han sép meukawen saboh treuk. Aneuk idot di peurumoh, peue pasai idot, nyoe péng jih mita. Kecuali tanyoe teutinggi mita ata peurumoh tô. Preh ta ureueng inong mita droe teuntu. Mita keudroe, raseuki keudroe, nafakah keudroe. Watèe ka na jeuet dan meukawen meulhèe boh, peue meukawen sabe-sabe agam. LGBT nyang geulaknat lé Allah. Lagèe nyan. Ka lheueh na keujadian watèe masa Nabi Allah Lut, umat Nabi Allah Lut geulakèe doa lé Nabi Allah Lut gara-gara aneuk agam, sabe-sabe aneuk agam. Geulungkop bumoe lé malaikat. Bèk teuka kiban. Troh ngon uroe nyoe na nanggroe daerah tandus nyang hai timoh meunaleueng pih. Taneuk pula barang peue dak pula hai timoh. Kecuali ka toe kiamat donya, yo tok-tok gara-gara umat kaum Nabi Allah Lut watèe jameun. Ha. Oh, nanggroe Sodom. Ka. Nyan jeulaih kan? Ha, bèk beuhe that aneuk barang kaho. Oh, kabeh. Alhamdulillah, Abiya, terima kasih di ateueh paparan dan pengajian malam nyoe, insya Allah malam Selasa depan, tanggal nyoe hana meutuléh, geuisikan lé Abiya Jeunieb meunyoe hana halangan sapeue. Meunyoe ka na halangan, ka keuh. Ya, banyan hana halangan tanyoe, halangan Abiya. Hana halangan Abiya, ka keuh halangan mandum. Tapi mudah-mudahan, di sinoe bak nanggroe kupi, ya, hana halangan. Ya, tetap insya Allah diisikan. Leubeh-leubeh Abiya Ruhul Mudi siap untuk nak peuleumah rambut dan segalanya yang cukup hebat. Ya, lagèe nyan. Mungkin laén beuna lom, kabeh, ya? Kabeh ka jeuet. Nak nanti ngomong ni tu. Hana? Meunyoe hana, meunyoe hana ada baca doa. Doa. Sekarang baca doa. Suami takut istri. Beukaji, insya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات وبعد الممات، إنك سميع الدعاء. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم. اللهم وببركة هذه تعلمنا واجعلنا من الصالحين واجعلنا من المتقين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا دعانا يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا، الله، الله، محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، سيدنا عمر، عثمان، علي، أبو بكر، sahabat Nabi. Allah, Allah, dan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Allah, ya Habibi, ya Muhammad, prek kamoe bak ulèe pipi, sinan neuprek, wa ya Muhammad, neubri syafaat kemudian hari. Allah, di nabi laén bandum peuleudoh, neukheun bak kamoe nafsi-nafsi, nyang na sayang nibak watèe nyan junjungan alam Muhammad Nabi. Allah, sallallahu wasallam, Allah ala Nabi Sayyidina, Allah, Allah Muhammadin wa alihi, Allah wa sahbihi ajma'ina. Allah Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Hai, neupeumaaf dosa lôn mandum. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah Abiya, Teungku Yusri menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, insya Allah kapan-kapan mungkin Selasa pajan kita akan bertemu lagi. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata Teungku Yusri yang salah, hana masalah. Lapor aja sama Pak Polisi. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan dengan berkat geutanyoe beuet bak malam nyoe, bak geubri berkat lé Allah Subhanahu wa Taala dalam udeb geutanyoe, dan cita-cita ada jeuet malam Selasa ukeue beutroh lom tateuka. Illallah.